Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pika, pika, gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Doum people, kijan a zòt? Aujourd'hui, lundi, on l'a tous entendu en boucle qu'aujourd'hui, lundi, yo prétann di kè yo té ka mèt sa. Kijan, dépi 8000 kilomèt, yo fè anons dan lé médya kè yo té ka mèt sa. Kijan, kouman, en? Kè yo té ka mèt sa an jan. Comment ils ont dit ça? Comment? Hein? On l'a entendu, on l'a entendu, hein, depuis 8000 kilomètres que l'obligation vaccinale devrait être respectée dans les établissements sous peine de perte d'emploi, de perte de salaire et de... J'ai vu tellement de vidéos qui m'ont fait énormément de peine. J'étais peiné. Car je pense que, quelle que soit la place qu'on tient dans la société, quel que soit son niveau d'études, quel que soit son poste de responsabilité, on ne doit jamais dénigrer son propre peuple. Quel que soit, quel que soit, quel que soit, on ne doit jamais dénigrer son propre peuple. Et ça m'a fait mal. Je pense que je suis pas le seul à avoir été choqué, peiné de voir de tels propos tenus. Chacun a le droit de rester à sa place. Chacun a le droit d'avoir des opinions. Chacun a le droit de disposer de sa vie, mais surtout de son corps. Car obliger quelqu'un à faire ce qu'il veut pas faire avec son corps, ça s'appelle... Kè di'w, kè fè'w, kè pansé. Mé antouka, an ka rèdi, et je réitère encore une fois les mêmes propos. Enmen zòt tout, kisa ki vaksiné, kisa ki pa vaksiné, nou sé an menm pèp, pa lésé biten vaksen-lasa divizé nou. Sa ki vaksiné, pa dénigré sa ki pa vaksiné. Sa ki pa vaksiné, pa dénigré sa ki vaksiné. Nou ja ni twòp biten ka divizé nou. Délè nou divizé par la religion, nou divizé par lé klèb foutbòl nou ka soutyenn, nou divizé par lé klas sosyal, nou divizé, an ni ma la divizyon. Annou arété la divizyon. Ah, pa konprann. 1 plus 1 égale 2, 1 moins 1 égale 0. Annou arété èt zéwo. Toujou dan la divizyon, toujou dan la soustraksyon. 1 moins 1 égale 0. A ki moman nou ké mèt nou adan la miltiplikasyon, adan ladisyon? Nou pé pa pèmèt nou dè dénigré pèp an nou. Plus de 70% de la population pa vaksiné. Kijan zòt ka pèmèt zòt trété sé moun-la ki pa vaksiné la konsi yo sé dé kouyon? Mé sa pa ni pon sans. Chak moun ni dwa fè sa yo vé. Ni 70 pou... Ah bon, alò ni 30% moun ki entélijan, ni 30% moun ki klèvwayan, ni 30% moun ki... Mé non. Mé non! Mé non! Fo arété pran lé zanfan di Bondyé pou dé kanaw sovaj. A pa paskè zòt zòbiten a zòt ki oblijé moun èt kon zòt. Mais non, où va-t-on dans ce monde ? Rèspèkté. Rèspèkté vi a chak moun. On vi sé on vi. Lavi pa on jé. Vi-la sé pi bèl kado-la kè ou ké pé ni. Lè ou ka mò, ou pé pa tjé pon matéryèl, ou pé pa tjé pon diplòm, ou pé pa tjé pon klas sosyal, ou pé pa tjé èvè ayen, ni vwati, ni moto, ni kaz. Lè ou ka mò, tou sa ou té ni ka rété la. É kon lé Zansyen ka di, sé engra ka goumé ba sa. É sa fè mal. Sa fè mal d'antann on frè ou on sè dénigré, dénigré toute une population, dénigrer ta propre famille. Ça fait très mal. J'ai mal au cœur. J'ai eu envie de vomir quand j'ai vu ça. J'ai envie de vomir. Comment peux-tu dénigrer ta propre famille, ton propre peuple, ta propre île, la ou fèt, la ou sòti ? Pou istwa a vaksen, a pa vaksen. Mwen pa rivé konprann sé biten-lasa. Alors après, ça se met à insulter, à dénigrer. Wi, biten a pòs pa pòs. Douvan Dyé, nou tout égo. Kan ou té ni bak plis 10, kan ou té ni bak plis 50, bak mwens 10, tout moun-la ka mò. Tout moun-la ka malad, tout moun-la ka kaka, tout moun-la. Arété sé biten-lasa, bak plis 10. A pa sa ki ka fè'w dè'w on homme intelligent et surtout d'un homme intègre. Kè ou té ni bak plis 100 ou pòs kè yo té ba'w, tou sa. Lè ou kouché, lè kè arété bat, yo ka mété'w adan planch-la, swa yo ka mété'w antè, swa yo ka brilé'w. Sé fini, fen dè. Ça fait très mal d'entendre de tels propos tenus par quelqu'un de ta propre communauté, quelqu'un de ta, lè ou sòti la. Alors, encore une fois, j'envoie une force à tous mes frères, à tous mes sœurs ki touché pa obligasyon vaksinal-lasa. Hein ? Tout sila ki goumé pandan dé mwa san pwotèksyon, a yo konba, yo charbon pou sové vi a moun, kan yo té chwazi métyé-lasa. An ka tann di jòdla yo kay pèd travay a yo. An ka tann di jòdla la yo kay sanksyoné yo. An ka tann di jòdla la, ében, tout étid kè yo té fè, tout sakrifis kè yo té fè, tout lajan kè fanmi a yo, a pa ba yo yo ba yo, wi, paskè lè ou kay fè étid, fò ou lagé lajan, en. Sé lajan fanmi a'w ka voyé lajan ba'w, lwé kaz, monté, ay Paris, ay Montpellier, ay Toulouse, ay ba'w tout lajan kè yo té fè, tout sakrifis kè yo té fè. Ében, yo kay pèd sa paskè yo pa ni on pas sanitè. Yo kay pèd tou sa paskè yo pa pran vaksen. Sa rèd. Sa rèd. Sèl biten an pé di sèlman, sa rèd. Nou ka ouvè téléfòn-la. An palé, an pa babyé. Boudoum, prèmyé apèl. Alo ? Alo, alo, alo ? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Basse-Terre. Le prénom ? Jeanne. On t'écoute, vas-y. Oui, allô. J'appelle de Basse-Terre. Oui, alors faut couper le son de la télé, c'est pour ça que tu t'entends deux fois. Oui, je coupe. Oui. Sé ka nou van di'w sa. An ka kouté'w. Tout moun kan ki palé, palé, yo ka anpéché moun travay, yo pé péyé moun, yo pé sesi, yo pé sela. Mé fò yo mété an tèt a yo, dépi o dépa sa, é misyé prézidan a yo la té di konsa, sé sa i vé pran vaksen ki ké pran'y. É sa i pa vé pran, i pa obligatwa. Alò, fò pa yo fouté difé an pyé a moun pou oblijé moun alé pran vaksen, kon di sé an pat a bourik yo ka mèt difé. É sa ké ni on vyé fen, Chikano. Sa ké ni on vyé fen, moun pé ké aksèpté yo koupé travay a yo, moun ni timoun, yo ni dépans, yo ni kaz yo ka lwé, yo ni onlo biten, sé malérèz-la, toudenkou zòt pran on maladi, zòt vlé anki koupé tout biten sé moun. Mé sa pa lojik. Fò Gwadloupéyen fò mété doubout pou yo pé di yo sé Gwadloupéyen osi. Wè, fò pa yo bésé lé bra. Dakò, ben nou ka rèmèsyé'w. Gwo bizou. Wè. Alò, pétèt ni dé moun ki pé konprann poukwa an ka palé konsa, ben poukwa an ka palé konsa, paskè ni dé moun ka kriyé mwen, yo au bord du suicide. Ni dé moun ka kriyé mwen, Tchikanos, an préféré mò pito, suisid, an ka di yo non, mwen ka rèsèvwè dé zapèl a dé moun ki ni maw. Alò, oblijé palé, paskè yo pè palé, yo pè yo ranvwayé yo, yo pè kè yo, yo pè, yo pè. Tou sa biten nou ja viv sikolojikman, dépi ni dèmi, nou konsa, nou, on sait plus qui quoi, par-ci, par-là, mé nou ni maw, a pa tout moun ki ni on fòs dè karaktè, on fòs sichik é sikolojik pou rété rèd, lité pa pléré, mé ni onlo moun ki ni maw. An pran on lòt apèl. Alo? Alo, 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 alo? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Je t'appelle de Douzi. Mercedes, vas-y. Oui, bonsoir, Chika. Je ne serai pas longue. Je dirai deux phrases et que chacun médite là-dessus. D'accord ? C'est pas parce que nous acceptons de jouer que le jeu s'arrêtera. C'est justement parce que nous acceptons de jouer que le jeu continuera. Et celui qui ne se rebelle pas n'a pas le droit de se plaindre. Aujourd'hui, nous sommes face à des, passez-moi le terme, des criminels. Quand on essaie d'enlever la nourriture des enfants, des adultes, ce qui leur donne la vie, c'est que nous sommes des criminels. Voilà tout ce que j'avais à dire pour aujourd'hui. Eh ben, on te remercie, Mercedes. Gros bisous. Je t'en prie. Gros bisous. Boum. Eh ben, nou ka pran le maximum d'appels. Réyaji. An ka sonjé, granmè toujou té ka di mwen. Granmè té ni dé prensip, mé ni on prensip toujou di mwen, pa jwé an manjé a moun. Sa sé, tout granmè ou tout granman, granpa konnèt sa. I toujou di mwen, pitit a manman, kouté sa an ka di'w. Véyé bèlè a'w, pa jwé an manjé a moun. Pawòl a lézansyen sa, pa jwé an sou a pen a moun. Pa jwé an manjé a moun, pitit a manman. Pa janmen jwé an pitit a moun. Pa jwé an sou a pen a moun. Pawòl a lézansyen sa, nou ka pran on apèl. Alo? Alo, alo? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle de Sainte-Anne, Guadeloupe. Geldé. Wi, ka ou fè? Kijan, nou ka kouté'w. A, biten-la pa bon, mé mwen, sa an té pé di, an ka voyé on fòs, paskè an tann on kanmarad koté mwen ki désédé, an ka voyé on fòs ba fanmi a'y. Kondòléyans. An kondòléyans ba fanmi a'y. Ti Grèka osi, an ka voyé on fòs ba'y, sé on boug an toujou ka kriyé tanzantan. Wi. Ayiti a pa vré, sé vré. Sé vré menm. Ayiti a pa vré, comme dit le Français. Boum! An ka voyé on fòs ba Ti Grèka, an ka di tjenbé rèd, sé boug an mwen, an toujou ka pasé on ti apèl, on ti kout fil tanzantan. Wi. Mé sa an té vé di, an té vé voyé kòm mésaj, an ka mandé si sé rèsponsab-lasa pa chonjé, sé moun-la ni timoun, yo ni on fwayé, yo ka péyé enpo, yo ka péyé tout biten, yo ni krédi, yo ni chaj, yo ni chaj yo ka péyé. Èskè yo pa chonjé sa? Ou la ou di mwen ou ka mété on moun déwò konsa, paskè i pa pran piki an vaksen. Èskè zò pa chonjé sa? Èskè sé moun-lasa ka kwè an Dyé? Èskè sé moun-lasa ka kwè an Bondyé? Paskè ou ka mété on pèp fanmi an penn, ou ka mété timoun an penn, ou ka mété... Atann, atann, rèdi mwen sa ankò, Geldé. Èskè yo ka kwè an? An Bondyé, èskè yo ka kwè an Bondyé? Rèdi sa ban mwen ankò. Èskè sé moun-lasa ka kwè an Bondyé? Rèdi sa ban mwen ankò. Èskè sé moun-lasa ka kwè an Bondyé? Èskè yo ka gadé syèl-la, yo ka gadé syèl-la lè maten, yo ka priyé? Sé sa an té vé sav. Èskè yo ka priyé? Èskè yo ka gadé syèl-la, yo ka priyé? Paskè sé pè danfan-lasa, lé fanmi-lasa, yo ni timoun, yo ni madanm, yo ni on tren dè vi. Lè ou tiré an men a yo jòdi a jòdi konsa, ou ka mennen moun-lasa an sisid, kon ou di talè-a la, sisid ou ka mennen sé moun-la. É Chika, bébé di plis pa ka, sé on konba ki rèd. Ében, boudoum. Kenbé rèd. Boum. Alò, ka voyé fòs pou la Matinik osi. La Matinik té adan gwo, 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 gwo konba manmaten-la osi. An ka voyé fòs ba la Guyane. An ka voyé fòs ba Sen-Maten, Sen-Barthélemy. An ka voyé fòs ba tout moun, a tout la Karayib. Tout moun an Frans. Oké? Nou ka pran lòt apèl. Alo? Alo? Allô ? Oui, bonsoir. Chika, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Baie-Mahault. Le prénom ? Valérie. Valérie, on t'écoute, vas-y. Chika, an sé on psikològ é an las. Waw. An sé on psikològ é an las. Chika, Konbyen fwa moun palé dè psikològ ki ka risivwè moun é dè psikològ ki lach? Ou sav on biten? Pas très souvent. Valérie. Chika. Valérie, écoute-moi. Demain après-midi, est-ce que tu viens dans l'émission avec moi? Voilà. Chika, comment je fais pour t'envoyer mon numéro en privé? Bon, laisse ton numéro en antenne. Sa kay two fò. Attends, mais oui, mais attends, mais tu me coupes, Chika. Non, atann, mé pou di sa ou ka di, ou ké la an pèsonn pandan 1 è, ou ké palé dèmen. Parce que je sais que les psychologues aussi. Chika, je vais te dire quelque chose. Vas-y. Demain, je travaille, d'accord? Si c'est vendredi, il y a pas de problème. Ében, vandrèdi. Chika, an las. An senpleman las. Paske an pa ka di ke tout sé psikològ-la las, an ké palé pou mwen. Poukwa? Paske mwen, an soumi a menm dilèm-la que les autres soignants. An pa ka di pou moun vaksiné ou pa vaksiné, ce n'est pas mon propos. Je dis simplement que je dois écouter des personnes qui sont dans cette détresse, alors que moi-même, je suis dans cette détresse. Alors, une question que j'ai, est-ce que tu es dans le privé, dans le public, dans le scolaire? Je suis dans les deux, Chika, je suis dans les deux. Donc, je suis soumise à cela en tant que salariée, d'accord, et soumise à cela en tant que... Donc, dans le scolaire, je sais, parce que an ni zorèy ka tout koté, je sais que les scolaires, ceux qui travaillent dans le scolaire, yo ka oblijé vaksiné osi. Est-ce que vous, yo ka oblijé vaksiné'w? Ben oui, puisque je travaille dans le médico-social et j'ai un cabinet, Chika. Ah. Puisque yo réfizé ke moun fè télékonsiltasion si yo pa vaksiné. Une fois de plus, je dis que chacun est libre de faire ce qu'il veut. Lorsque certaines personnes viennent me demander mon avis en consultation, je leur redis qu'elles sont libres de faire ce qu'elles veulent et qu'elles n'ont... Alors, Valérie, c'est en fonction de leur désir. Mais Chika, an las. Attends, Valérie, combien d'années d'études pour être psychologue? Combien d'années? Minimum 5. Minimum 5. Minimum. Tu as entendu que j'ai dit minimum. Èske ou kalkilé, é an ka ensité tout moun a fè sa, konbyen lajan, konbyen bidjé ou dépansé dépi bak a'w, nou menm ka alé avan le bac, dè bak a'w jiska métyé a'w, konbyen lajan ou dépansé? Èske ou kalkilé sa? Aïe, très bonne question, excellente question, et il faudrait que je m'assoie pour calculer. É an ké menm di'w ke fò an kalkilé dépi bak an mwen jiska jòdi jou, an sé on psikològ dépi 2011 é chak lanné mwen an fòmasion. Dakò. Alors, Valérie, parce que moi, c'est ce que je voudrais dire. Attends, attends. Oui, mais attends, attends, tu vas parler. Je ne vais pas raccrocher. Tu restes là. D'accord. Vendredi, il faut venir. Il faut que tu viennes. C'est dur, hein, de t'avoir au téléphone, hein. Vas-y. Ne raccroche pas. De toute façon, je vais te faire passer avant. Vendredi, il faut que tu viennes. On t'écoute. Qu'est-ce que tu voulais dire? Vas-y. Mesdames et messieurs de la population, sachez qu'il y a des psychologues qui sont fatigués, d'accord, qui sont aussi dans ce même dilemme. Et la phrase « Ah, mais c'est votre profession, vous êtes formé à ça », ça passe pas. C'est vraiment un sujet, comme le disait la personne qui a appelé tout à l'heure, d'ailleurs, tu le disais, Chika, lè zò ka jouré manjé a moun, sa trè délika, menm si moun-la sé psikològ. Èske zò ka imajiné ka zò ka tann? C'est la vérité, c'est effets spéciaux. A pa mwen ki kriyé Valérie. Paske pétèt ni dé moun ka di, wè, mé Chika, ils sont anti-vax. An pa anti-vax. Je ne suis pas anti-vax. Je tiens à le redire. J'ai été vacciné, j'étais bébé. Mon premier vaccin, je l'ai pris, je faisais mè. An vaksiné konplè. Sèl vaksen an pa ni, ta Covid-la. Paske a pa on vaksen. Mé lé vaksen tétanos, ki vaksen hépatit B, tout vaksen ki ni, an vaksiné. Sèl vaksen an pa ni, sé ta Covid-la. Pourquoi? Parce que j'ai eu le Covid, il n'y a pas encore de vaccin. Et mon corps a gagné ce combat. Donc je fais confiance à mon corps. Après, tout moun lib de fè sa yo vé. Mé mwen, je l'ai eu. Je me suis battu. Il n'y a ni va, ni sein. Et mes anticorps ont gagné ce combat. Donc je fais juste confiance à Dieu et à mon corps. C'est tout. Mais Chika, parce que franchement, honnêtement, les gens, réfléchissez-y. Il y a des psychologues qui ne veulent pas prendre le vaccin, c'est leur droit. Donc, ces psychologues seront obligés de fermer leur cabinet. Vous vous rendez compte ? Alors qu'on est dans des temps de détresse. Zò ka rann zòt kont, pé ni sikològ ankò. Est-ce que quelqu'un avait pensé à ça ? Pé ni sikològ ankò. Zò kay fè, alò ke psikològ ja débòdé, zò kay fè yo fèmé kabiné. Ah bon ? Tu sais quoi, Valérie ? Valérie, on parle même pas plus trop. D'accord. On prend ton numéro vendredi, tu es avec nous. OK ? OK, pa ni pwoblèm. Yann, prends son numéro pour moi, s'il te plaît. Non, zò ka rann zòt kont, mwen, de toute façon, mwen, an ni sikològ an mwen. Lé moun ki konnèt mwen sav, an ni sikològ atitré an mwen, èvè mwen 24/24. Ou konprann, non? Alò, mé nou ka ri. Non, mé sé vré. Sé vré. Sé vré. É pa ke lé sikolog, paske sa pasé dan milié skolè osi. Moun pa palé dè sa. Paske moun pè palé, mé dan milié skolè, anlo biten ka pasé osi, en. Manman, ransényé zot. On prend notre appel. C'est bon, Yann ? OK, donk nou ka atann apel a zot, en. Moi, ça me fait de la peine parce que je sais pas, je sais pas, je sais pas, je sais même pas quoi dire, hein. Sa, nou adan on monn délè, an ka lévé lè maten, an pa konprann an ki monn nou yé la. An pa manti ba zot. Mwen menm défwa, lè an lévé lè maten, an ka di, mé oh là là, c'est pas fini ce cauchemar. An ka vwè ke nou adan on kochma pèpétiel. Pi ou lévé, pi bien, pi ou lévé, mé ayen pa chanjé, biten-la anpi, wè non. Nou ka pran apel. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Allô ? Allô ? Bonsoir. Faut couper le retour de la télévision. Je vous entends loin, ça gêne, hein. Faut couper retour a télé-la, coupé son a télé-la. Je vous entends loin, là, hein. Faut couper son a télé-la, la famille. Ah oui, mwen ka sòti la. Mwen ka kriyé'w de la Martinique. Tu nous entends bien là ou pas ? Il a dit de couper le son de la télé. Oui, allô ? Attends, attends. Dis-lui de couper le son de la télé, Yann. Oui, mwen étenn, mwen étenn. OK. Allô ? Wi ? Wi. Wi, mwen ka kriyé'w de la Martinique. Oh, la Martinique, ki koté ? Wi, allô ? Wi. Mwen ka tann ou lwen, sé domaj. Mé fo koupé son a télé-la, lafanmi. Koupé son a télé-la. Mwen sé aparèy-la, mwen ka kriyé'w de la Martinique. Dakò. Wi. Prénon a'w ? Mwen sé Ghislaine. Dakò. De quel endroit en Martinique ? Ah, de Trois-Îlets. OK. Ében, gwo big up pou tout la Martinique. On t'écoute, Ghislaine, vas-y. Wi, zafè vaksen-tala, sé moun-lan ka di nou, nou pran, ka oblijé nou pran vaksen. Wi, mé ès vaksen-an, man ka réfléchi, ès i omologé ? Non, yo ka anni désidé oblijé'w pran vaksen. Si ou désidé pa pran vaksen, moun-lan poko pé pa oblijé, kon mwen sé ta mwen. Mé man pa sansé di oblijé pran vaksen. Aktyèlman, kontinyé, yo ka mété an fizi anba tè, anba gòj ou pou pran vaksen. Hein ? Vaksen, yo anni désidé d'un jour à l'autre, ou ka pran vaksen, fodré ou pran vaksen, é si ou pa pran vaksen, ou pa aksèpté pyès koté. La, sé pa nòmal. Dakò. Hein ? Dakò, nou ka kouté'w. Ou konprann sa mwen di'w la ? Man ka konprann vou pafètman, lafanmi. Wi, mé sé pa nòmal, piske lè ou, machin, du jour au lendemain, Covid-la rivé, pa ni 2, 3, 4 an, aktyèlman, pran vaksen. Man téléfoné an frè mwen an Frans, i alé pran vaksen. Prèmyé vaksen-an, sa pasé. Dézyèm vaksen-an, kò'y ka tranblé, konsidiré sé an, man pa sa, mwen ka soukré, soukré. I di mwen, frè, i di mwen, sa i ke, man pa konprann ki mannyè, mwen, dézyèm vaksen-an malmennen mwen. Dakò. Alò, mwen menm, tout moun, chak ka réfléchi, si ou pran vaksen, vaksen-an menm pé tjwé'w, ki moun ka di'w konsa si ka asiré'w di an bagay ? Mwen menm pa ka konprann, en. Dakò. Ben, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w, é gwo big up à la Martinique. Kouman ? Nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w é gwo big up à la Martinique. Wi, dakò, OK. Mwen byen enmen émisyon'w, non, paske mwen toujou ka gadé'w. Ében, mèsi, lafanmi. Ou sé an sipè moun, la, é mwen ka aprésyé diskisyon'w. Mwen sipè, laprémidi sé ou mwen ka gadé, nou ka gadé mwen épi mari mwen. Ében, sa ka fè an plézi, an chay, é a ka di zòt pa ni tjak, zòt pé rékriyé lè zòt vé. Dakò? Mèsi, wi. Boum! É bon kouraj a sa ou ka fè a. Mèsi, lafanmi. Toujou kontinyé paske laprémidi nou ka aprésyé diskisyon'w, ou sé an bon moun, ou sipè. Mèsi, sa fè an plézi an chay. OK, lanmou! Boum! Alò, an ka voyé an gwo fòs osi ba Luther Brackmore. OK, de la part de Kevin. Big up Kevin, à Évry 91. Big up 91. Nou ka pran dòt apèl, nou ka éséyé le maximum d'appels. Allô ? Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Petit-Bourg. Petit-Bourg, le prénom ? Annick. Vas-y, Annick, on t'écoute. Ében, sa fè an bon ti moman an ka kouté zòt, mé ça me fait tellement de peine. Je suis touchée parce que kan an ka tann koté lè ou ka palé, i ka palé asi an télévizyon, an chèn, en, é kan i ka méprizé pèp a'y, é kan i ka di konsa ke sé an fòlklò, nou ka fè fòlklò. Lè ou vwè ou ka di Gwadloupéyen ka fè fòlklò, é vou menm sé an Gwadloupéyen, an pa ka konprann sa. An pa ka konprann sa, an pa ka konprann, si an di'w an pa ka konprann, an pa ka konprann. Ka ou rèsanti? Kouman ou pé di mwen konsa? Lafanmi, lè ou tann sa, ka ou rèsanti adan tjè a'w? Ében, an boulvèsé, an boulvèsé paskè an ka vwè sé on Gwadloupéyen. Nou ka kouté'w. Alo? Wi, wi, nou ka kouté'w. Vas-y. An ka vwè sé on Gwadloupéyen ki ka méprizé Gwadloupéyen. Kè Cotellon di konsa, kè i té pé di kè yo ka kontrenn li a fè, pa nonmen non a misyé-la, pa nonmen non a misyé-la. Ében bon, ében nou pa nonmen non. Pa nonmen non a misyé-la, woy, woy, woy. Wè, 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 nou ka woté non, nou ka woté non. Woy, ok. Nou ka woté non. Mé antouka, pou rèvini a istwa dè... Ah, yo ka koupé nou. Yo ka koupé nou. La, atann, FBI, CIA ki ka koupé, ah, ni on entèférans. Alo, alo? Ah, je suis là. Ok, yo manké koupé nou. Voilà. Sé bon, kontinié. Alò, pou rèvini, nou pa ka nonmen non a moun. Wi. Nou pa ka nonmen non a moun, nou ka pati a zéwo. Dakò. Nou ka palé dè istwa dè vaksinasyon-la. Kouman ou vlé di mwen konsa? On moun vé pa fè on biten, ou vlé oblijé'y a fè sa i vé pa fè la. Si sé té on bon biten, ou pa té ka oblijé mwen a fè'y. Ou ka oblijé'y, ki vé, ki vé pa. É sa ki pi rèd la, sé kè ou ka woté pen a on moun. Parce que je pense qu'il ne mesure pas profondeur a ki gravité a biten-la nou adan'y la. Ou pa ka mèziré. Ni psikològ menm ka di'w konsa, lè i ka di'w konsa, i pé pa ankò. Pé pa. An ka tann kè moun ki lopital, moun ki ni pwoblèm psikiatrik, biten-la kay fèmé. Non, moi, je dis sincèrement, je ne comprends pas, mais je pense que pétèt kay tan pou yo rèsézi. É éli loko nou, an pé ké nonmen non, piskè nou di nou pa nonmen non. Mé moun, tala nou té enmé a tout la menm. An pa ka tann pon mo. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Mwen ka mandé èskè sé la réalité oubyen èskè nou adan on rèv. É si on biten té bon konsa, kouman i té bon konsa, ou té oblijé mwen a pran'y? Ou ka palé dè vaksen, an ka pran ka Ayiti, é dè ka dè péyi ki adan sèten difikilté. An poko jen tann yo présé konsa pou yo ba sé péyi-la manjé. Ou pa ka bay manjé, ou ka pran on kontènè vaksen pou pòté bay. Woy, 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 rété'w la, lafanmi. Ou di on biten la, sa chofé kè an mwen, sa viré kè an mwen. Yo présé pou ay ba sé péyi-lasa vaksen, mé yo pa té jen présé pou mennen manjé ba sé péyi-la. Èskè ou pé répété sa ban mwen ankò? Mé sé sa an ka di'w la, dé moun ki adan dé difikilté konsa, ou poko jen mennen on kontènè, menm sé diri bay. É ou ka mennen on kontènè vaksen bay, an pa ka konprann, an pa ka konprann. Ça me dépasse, an pa ka konprann, an pa ka konprann, pa ka konprann. Mwen, an ka gadé, mé an poko pé konprann. An pa dans le secteur médical, mé sachez que biten-an ké fè lè tou, i ké fè lè tou, i ké trapé tout moun. Sa ki vlé bat dèyè, bat dèyè, mé sé konprann an pa ka konprann, é nou pé pa rété bwa kwazé, paskè si ou vwè ou aksèpté sa, biten-an sé pi mové. Yo ké fè'w fè dòt biten ou vé pa fè. Sa ka koumansé pa vaksen é sa ké fini pa autre chose. Ében, nou... É la, an ka lésé lign-lan paskè an té twòp difikilté mwen pasé, an rivé a pasé. Dakò, ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Kouman? Gwo bizou. Nou ka rèmèsyé'w. Ok, très bien, merci. Alò, ni dé moun ka di, wè, wè, mé mwen, mwen pa pèsonèl swanyan, mwen fou a yo. Mé fò ou sav si i koumansé pa yo, i ké vin a nou, en. On jou la, an ké vin douvan télé-la, la, an ké douvan, yo mandé mwen pasé. On jou la, an ké vin douvan trap, yo di mwen, oh, pa sa, ou pa sa. Ki vé di, si i koumansé pa yo, mé i ké vin a nou. Donk, fo pa ou di mwen fou a yo paskè ou pa dans le cas. Fo fè atansyon. Alo, nou ka pran apèl. Alo, alo? Alo? Oui, alors, faut couper le son de la télé. Quand vous nous appelez, faut couper le son du téléviseur et parler que dans le téléphone. Sinon, après, il y a l'arsène, on vous entend pas. Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où? Basse-Terre. Basse-Terre, le prénom? Isabelle. Isabelle, vas-y, on t'écoute. An té kriyé'w an prèmyé fwa, an pa sav si ou té ka sonjé sa. An té di'w médsen an mwen disparèt. Wi, sé té ki non a médsen-lasa ankò? Doktè Gourguillon, Rivière-Sens. I disparèt dépi ki mwa? I disparèt, an ké pé di'w pétèt dépi dézyèm, anfen, dézyèm vag-la, anfen, dézyèm vag-la, paskè mwen an pa tann palé dè'y, i disparèt. Dézyèm vag-la ka fè konbyen tan té ni dézyèm vag? Po, an jan oubliyé osi. Dézyèm vag, wi. Ja ni konbyen mwa apéprè? Vwala, i disparèt. Mé la, an ka twouvé mwen la, an vin san kardyològ. Kardyològ an mwen, i pé pa travay ankò. Donk, prèmyé doktè a'w ki té doktè jénéralis, i disparèt, ou pa sav la i yé? Non. É yo zaboné absan. Ki té non a'y? Oh, ki té non a'y ankò? Doktè Charles Gourguillon. Olè i té yé a Bastè? Rivière-Sens. Ok. É ka ki rivé kardyològ a'w? Kardyològ an mwen, aparaman, i kont le vaksen, donk i pé pa travay non pli. Donk, aparaman, sé sa an tann, aparaman, doktè-la ki ka twouvé a Petit-Bourg, wè, sé sa an tann, i amené a fèmé kabiné a'y, i pé pa travay. Donk, poukwa ? Paske i pa vaksiné ? Wi, i pa vaksiné. Donk, lefèt ke i pa vaksiné, i pé pa travay ankò. Ki non a doktè-lasa ? Doktè Droville. Ében, nou ka voyé an fòs ba'y. Donk, mwen, sa mwen ka di, a pa sa pou moun, en. Sé vré ke mwen ka rètwouvé mwen san. É an ni an médsen ki ka ranplasé doktè an mwen, sèl biten i pé di mwen, prenez le vaccin. An ay vwè'y twa fwa, sèl biten i ka di mwen, faites-vous vacciner. Sa sèlman i pé di mwen. Bon, alò, kèsyon-la ka pozé'w la. Wi. Si ou vé réponn, ou ka réponn. Si ou vé pa réponn, ou pa réponn. Dakò ? Ou ka di tout lavérité, ke lavérité, ke tout lavérité. Dakò ? An ka kouté'w. Poukwa ou vé pa vaksiné ? Mwen, pèsonèlman, an vé pa vaksiné de un, paske mwen ka di, si, kouman sa fè yo ka vin di an moun, yo vé oblijé an moun vaksiné, dakò, é yo pa vin di'w si vaksen-lasa fè on biten, yo pa rèsponsab. Dakò. Dézyèmman. Dézyèmman, mwen, pèsonèlman, an ka vin di déja, prèmyèman, poukwa oblijé an moun vaksiné ? Mwen, an konnèt dé moun, dé moun pwòch an mwen, ki swanyé an 3 jou de trètman. An 3 jou. Twazyèmman. É twazyèmman, an pa ka vwè poukwa lobligasyon, poukwa oblijé. Alò, rété'w la, rété'w la. Sa sé on répons pou tout sé moun-la ki ka asi lé gran plato dé chèn nasyonal, pou yo ka di, la Gwadloup, sé akòz di folklò, la Gwadloup, sé akòz di klòdékòn. Èskè zòt tann madanm-la palé di klòdékòn ? Èskè zòt tann madanm-la palé dè dòt biten ? I ba'w twa agiman nèt é prési. Donk, arété palé an non a moun. Sirtou lè zòt pa palé ba pèp-la. Arété di le peuple a dit, lè zòt pa pozé pèp-la kèsyon. Mi i sòti ban nou twa agiman, twa agiman an vérité, é èspliké poukwa i pa ka vaksiné. Sé lavérité ou pa ? Wi, vérité, mwen vé pa vaksiné. Vwala. An ni manman mwen ki ni 70 an, an di si i vé vaksiné, i di mwen i pa ka vaksiné non plis. Non, poukwa an ka di sa ? Paskè an ka tann dé moun yo ka di an Frans, wè, sé pa lè rèlijyon, wè, sé pa lè manyako-rèlijyé, on pakèt konnri yo ka rakonté. Fè nou pasé pou dé tèbè. Non, nou ni agiman, mi i di'w nèt, klè é prési. Poukwa i obligatwa, i ba'w tout agiman a'y. On sèl biten an ka di. Vas-y. Adan tout biten vaksen oblijé moun. An ni on timoun dè 8 an. An vé pa yo touché menm bout a zòtèy a'y èvè vaksen a yo. Paskè an ka goumé. An ka goumé èvè yo rèd si yo touché timoun an mwen. Nou pa konprann vou, en ? An ka goumé avè yo rèd si yo touché timoun an mwen. Sa sèlman an pé di. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w d'apèl a'w é dè sensérité a'w, dè répons-la ou bay la. An ka rèdi ankò. Je ne savais pas qu'elle avait appelé, paskè moun ké di, wè, Chicanos ka fè dé fo moun kriyé. Ni on mwa kopin an mwen mò. Vwala. On mwa kopin an mwen mò, Chicanos. É sé konyéla, yo ka vin di nou, vu l'état de santé a'y, yo pa té dwèt fè'y sòti an lopital-la. Mi konyéla yo ka vin di nou sa. Dakò. Mé lafanmi, fòs é kouraj, kondoléans pou tout fanmi a kopin a'w, é fòs, é pa ézité kriyé nou on lòt jou, dakò ? Ok, bye. Boum ! Nou ka pran lòt apèl. A zòt émisyon-la, sa sé émisyon du peuple. La vérité, des effets spéciaux, mi lign konduit a émisyon-la. Nou pa la pou nou pé désidé ba pèp-la. Nou ka kouté sa pèp-la ka di. Nou ka ba pèp-la lapawòl. Allô ? Mèsi. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? De Bouillante, Chica. Le prénom ? Jean-Pierre. On t'écoute, vas-y. Bon, Chica, ou sav mwen, an vi an mwen, wi, tout moun ka palé, ou ka tann tèlman biten. Mé ou sav mwen, an ni dé chòz dépi trè lontan kè i ka chouboulé mwen. Dakò. An ka vwè ni dé solisyon pou sa i ka fèt la an Gwadloup. Mé pon moun pa di ayen. Mé mwen ni pansé an mwen si sa. Sé dé chòz an ka vwè. Sé bloké Lagwadloup konplèt. Youn, é dézyèm, an ka vwè an gè sivil. Non, nou pé pa mandé sa kanmenm, nou pa mandé lézam, nou pa, non, non, non. An pé pa lésé'w di sa kanmenm, lézam, non, an kont lézam. Ou pé pa ka palé dè lagè o sivil kanmenm, dé zam, paskè an kont lé zam, an kont la, wè, non. Non, non, sé mwen an pansé sa, an pansé. A, ou ka pansé? An pansé. Mé fo pa ou pansé two fò, non plis. Dakò, lafanmi? Wi. Paskè nou a la télé, ében, sa ké mal entèprété, ou ja konnèt émisyon-lasa, yo pa enmé'y, yo ké di yo pa enmé tann pèp-la palé, donk fo nou fè atansyon a sa nou ka di. Wi, dakò. Ou konprann? Dakò, Chika. Mé, Chika, an ka gadé, twòp biten ka fèt, é pèp-la la konsa. Pèp-la pa ka ouvè pou yo vwè réyalité-la an fas. É i ni an réyalité dè sa ki ka fèt la. Dakò. Vwala pou, vwala. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la, dakò? Ok, Chika. Boudoum. Ok. Boum, an ka voyé an gwo, gwo fòs ba fréwo an mwen. Au plus profond du cœur, i ké rèkonnèt li. Au plus profond du cœur, ou ka sav lafanmi an mwen. Au plus profond du cœur. Nou ka pran dòt apèl. Alo? Alo, alo, alo? Allô, oui, bonjour. Bonjour, tu nous appelles d'où? De la Martinique. La Martinique, le prénom? Dona. Dona? Oui, DONA. Oui, Dona. Oh, ça fait longtemps que j'avais pas entendu ce nom-là, Dona. Où en Martinique? Alors, au Lamentin. Au Lamentin, on t'écoute, vas-y. Alò, Chika, an ka pozé, sé an kèsyon ke mwen ka pozé'w. Wi! Konbyen gaz-la kay zòt? Atann, an pa byen ka tann vou. Konbyen gaz-la kay zòt, gaz-la? Bon, atann, paskè an sav i ogmanté, mé an sav a kay zòt i pi chè. Èskè ou pé kriyé Harold ban mwen? Kriyé Harold, mandé pri a gaz-la an Gwadloup ban mwen, souplé. Atansyon, atansyon, gadé sa toutswit. Kriyé Harold, mandé pri a gaz-la an Gwadloup, pri a gaz-la an Matinik, é pri a gaz-la an Giyàn. 30 éwo 45 kay nou, yo kay tjwé nou. É a konbyen gaz-la kay zòt? 30 éwo 45, yo la ka, nou agoni, nou à l'agonie la. 30 45, awa. 30 éwo 45. Tan nou dwèt apéprè, dènyé fwa an achté an boutèy gaz, i dwèt a 22 éwo, 23 éwo, an biten konsa. Atann, en. An voyé an moun, an voyé Yann ay gadé, mandé Harold. Non, non, man ké monté an sosyété pou vini chèché gaz-la kay zòt, a pa posib. Wè, mé atann, mé si ou vwè pétèt kè ou vin achté gaz-la Gwadloup, ou pati avè Matinik, ou ké gangné. Mé sé sa an ka di'w la. Paskè si, atann, alò, èskè j'ai le prix? Harold pa konnèt? Yann, ki la, Yann, a pa m ka vwè ki moun ki la. Non, sé pa Yann. É pa m ka... Alò, an Gwadloup, sé 27 éwo, sé sa? 30 éwo 45. Kevin, excuse-moi. En Guadeloupe, le gaz est à combien? Le gaz. Bon, nou ka chèché sav. Bon. Mé mété'w la, a rantré, fè an pénétrasyon latéral. Eh, atansyon, mo! Oh, voilà. Alò, Harold, parce qu'on a un appel de la Martinique. Zoomé, Harold. Chika, man ni an lòt sousi. Atann, rété'w la, rété'w la, rété'w la, Harold sòti rivé. C'est le gaz à combien en Guadeloupe? 26,75. Il est à 29 et monnaie en Martinique. Non, di mwen 30 ou? 30, ouais, il y a quasiment 30 euros, hein. Non, pétèt kè yo ogmanté ankò. Il est à combien exactement, la famille, en Martinique? 30 euros 45 centimes. Ah ben ouais. Ils ont augmenté. É an Gwadloup? Et 26,75 euros. Bon, nou ké pati avè an kamyonèt gaz, en. Nou ké pati avè an bato. An afè, nou ké vini chèché an Giyàn dé bidon gaz. É an Giyàn? Bon, an lòt sousi. En Guyane, c'est 28, dans les 28 euros. Madanm sikològ-la té ka di toutalè-a kè i ni maltjè, kè i fatigé. Nou sé dé komèsan, an ka raplé'w, an sé an komèsan, an ni plizyè sosyété an Matinik. Wi. Nou a lagoni. Nou a lagoni. Sa, nòmal. Pa ni pon èd yo ka ba nou. Tout sé komin-lan ka kriyé anmwé. Kat konfinman, sa, nou atè, nou atè. Mwen pa sav si sé voulu, mé nou atè. Paskè, é lé sibvansyon, lé biten konsa. Ah, pozé an kèsyon, Harold, pozé an kèsyon. Mé é sé èd-la, yo ka ba zòt dé èd, yo pa... Èd, non, mé di ki èd ou ka palé a, di ki èd? Kan ou ka aplé pou an èd an Matinik, yo ka di'w dosyé-a ké pran 6 mwa, 1 an. Kan yo ka di'w? Ah ouais. 6 mwa? 6 mwa, 1 an, yo ka di'w. Déja, avan yo di'w bonjou, yo ja ka di'w kè èd-la ké pran 1 an. Ah ouais. Donk, sa ka dékourajé'w, ou dakò? É anplis, ou ka sèvi adan antrépriz a'w. Ka ou ka fè adan antrépriz a'w? Alò, an ni an trétè. Ah, mé ou ka sèvi avè gaz-la. Lè gaz-la ogmanté, bon, ou ka pran kou ogmantasyon osi. Paskè si ou trétè, ou bizwen gaz-la. Voilà, é an pé pa rékipéré'y, an pé pa répèkité'y ba sé kliyan, ba la Zara, an danré ra an Matinik. An kliyan, sé déja ra. Ah ouais. Donk, vou menm, si nou byen konprann, gaz-la, sé matyè prèmyè la. Èskè, an kèsyon an ka pozé, an kèsyon an ka pozé, kon di mwen talè-la. Sé an kèsyon an ka pozé. Kòm sé sa i di mwen la, i rantré. Big up Dama. Èskè ni on pri pou lé pwofésyonèl de la cuisine pou le gaz, ou sé le pri pou tout le monde ? Sa sé on trè bon kèsyon, pa... Non, sa sé on bèl kèsyon. Non, nou tout ka achté gaz nou, pwen a la lign, yo pa... Mé sa pa nòmal. Nòmalman, fo té ni on pri pou lé pwofésyonèl. Paskè péchè ni pri a ésans a yo. I pa ni sa isi-a, i pa ni sa isi-a. Il y a pas de soutien. An ka di sa an non mwen, é an tan moun, an ka di lavérité. Nou pa ni pyès soutyen de pyès éli de la Martinique. Apa yonn ki ka sòti di lo, sé misyé Couturier. Misyé Couturier. Ki ka sòti di lo. Sé sèl-la, épi misyé Nilor, an ka nonmen non'y, ki ka fè on ti bagay ba nou, ki ka palé ba nou o nivo de Lasanblé, ka éséyé fè on bagay ba lé komèsan. Wi, nou vwè sa. Sé komèsan Matinik la, si nou... Pa okipé'w, lafanmi, nou konèkté, tout sa ka fèt a Matinik, an Giyàn, nou ka vwè, nou ka gadé, nou avè zòt. Atann, Chika, pou fini, pou fini. Nou ni sé bato kwazyè-la ki ka koumansé le 23. Ki té ka koumansé? Le 23. Le 23 òktòb. Answit, nou ni sé avyon ka rivé bon maten, midi, oswè, ni avyon ka tounen, ni touris an péyi-a, Fòdfrans, tout koté plen touris, mé pa, ou sé di ke ni on mo ki pasé, pa vini adan sé komès nou an. Sé pa grav. Twazyèmman, à partir du 7, i ni la Transat Jacques Vabre. An kont sa, an ka navigé, an enmen la navigasyon. Sé pa le moman, an may-la. Sé pa le moman. Paske apré, zòt ka di sé nou ki pa bon, sé nou ki fè kannaval. Ki tan i ka koumansé kous-la? Ki tan kous-la ka koumansé? Le 7, i ka pati du Havre pou rivé à la baie de Fort-de-France. É tou, yo 86 bato, machin. Yo osi 86 moun fwa 2. Nou a 160 ka rivé, plis lé média, plis akonpagnan, tousa, tousa. Kon yo pati, nou adan la senkyèm vag. Mé ki moun ki ka mennen senkyèm vag-la? Sé nou ankò. Wow. Nou marabou, nou ka bwè wonm, nou ni tout défo, swadizan, man tann la an radyo, an télé. Mé sa yo pa ka wè a, yo poko menm lansé Transat Jacques Vabre yo a, yo za ka di nou, ou ka tann tout lé média, la Martinique, sauf les, bon, les ciblés, yo ka di'w, yo za ka palé'w di senkyèm vag. Si zòt sav ki ké ni an senkyèm vag, poutji zòt ka fè Jacques Vabre la, poutji zòt ka fè kwazyè rantré, poutji zòt ka fè touris rantré, sé tjwé zòt lé tjwé péyi-a. A pa nou ki ka mennen maladi kay nou an. Éfèktivman, nou ni an swè di pa pran'y, paske nou pa lé pran'y, paske nou poko pré pou pran'y, kan nou ké pré, nou ké pran'y. Zòt lé oblijé nou pran'y, é pou nou pa pran'y, paske nou pa ka pran'y, zòt ka fouté maladi ba nou. Paske yo ka vini, sé touris-la, é yo pa ka ni tès PCR la. Yo ka rivé paske yo vaksiné, yo ni dwa vini Matinik, Gwadloup. Ok. Ében, lafanmi, lafanmi. Wi. Nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la, o. Mé antouka, nou lé avè'w, é sa ka fè nou plézi anpil anchay kan ou ka kriyé nou. Ou ban nou onlo enfòmasyon, pétèt ke nou té ni, mé nou té pé oubliyé, en. Antouka, pa ézité kriyé nou, é mèsi anpil. Mèsi anchay. À bientôt. Bodoum. Alors, ce soir, c'est quoi le menu ? En entrée, et en plat de résistance et en dessert. Alors, ben, en entrée, on aura les infos. En plat de résistance, on aura, bon, l'UTS, forcément. L'UTS va passer sur le plateau. On aura des membres du conseil scientifique. On aura aussi un médecin qui sera présent avec nous, un médecin qui se bat contre l'obligation vaccinale, justement. On va faire un petit point puisque les suspensions vont commencer dans 2 jours. Tu as entendu ça ? Donc le 13, là. Dans 2 jours ? Dans 2 jours, ouais. Ouais. T'as la première catégorie. Ou ka pansé yo ké... Ah oui, non, mé yo di yo kay fè'y, en. Cotellon di i kay fè'y, i rédi sa ankò la télévision France. É Donux té ja di ke yo té kay sispann moun, en. Nou apèl, nou pa pran. Allô ? Kòkèdi. Allô, allô ? Bonjour. Wi, Chika. Wi, bonsoir, tu nous appelles d'où ? Kijan ou yé la, Sentàn. Sentàn, le prénom ? Jojo. On t'écoute, vas-y, Jojo. Bonjou, Chika. Ou sa yo ké fè'w arété sa, wi. Kay. Sa ou ka fè la, la, lésé moun palé. An vérité ka sòti la, aprézan. Mé atann, kijan, mé a pa... Yo ké fè'w arété sa, en. Mé poukwa, a pa mwen. A pa vou ? La parole au peuple, c'est le peuple. Atann, yo ka anpéché moun palé a. Ka pèp-la di dè mal, man pa konprann. Ès ou ja prévwa an dépité oubyen an avoka pou défann vou ? Mé poukwa ? An dépité ? An dépité pou défann mwen ? An dépité. Sinon, yo ké fè'w fèmen chèn-lasa, en. Chèn, mé chèn, ki chèn ? Chèn a... Fok vérité, ou pa sav, ou sé an boug dè Dyé, ou sé an boug biten, ou pa vwè tout moun kriyé ba krisifyé Granmèt-la, yo krisifyé'w osi, en. Non, yo pé krisifyé mwen. An pa kwè. An pa kwè. An pa kwè. Biten a krisifyé pa adan. Non, non. Si yo vlé ataké, yo ka ataké. Chika, chika. Mé biten a krisifyé pa ni adan. Sèl moun ki krisifyé, sé Jézi. É Jézi, kouté sa an ka di'w. A pa yo ki krisifyé'y, i lésé yo krisifyé'y. Il me semble. Wi, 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 wi. Jézi lésé yo krisifyé'y. Paskè lè yo konprann, kouté sa. Paskè lè ou ka gadé on istwa, fò ou gadé istwa-la byen, wi. Paskè lè yo rètounen 3 jou apré, yo bouré tonbo-la. Ou kwè Jézi ? Wè, dakò. En ? Wè, si ou ka pran on référans biblik, fò nou wè yo tout, en. Fò pa pran ti mòso adan. Yo konprann yo té tjwé Jézi, mé lè yo vin chèché kò-a, yo pa twouvé'y. Jou-a lè, yo pa sav la kò-a yé. Èskè kò-a bon pou pran soufrans-la i pran la la ? An pa konprann. Chika. Èskè kò mwen préparé pou pran Jézi ? Kèsyon-an byen biza. Paskè an pa vwè ou ka di pon otorité-sa, sé toujou frè a zòt, zòt vé pran soufrans. Jisteman, poukwa zòt pa, lé moun ki ka fè moun mal, lé moun ki mové, lé moun, poukwa zòt pa vwè sé yo, é sé toujou frè a zòt, an pa konprann. Wi, mé an poko fin avè'w. En ? An poko fin avè'w, an poko fin avè'w. Mé poukwa sé avè mwen ? Sé mwen ki anpéché Lagwadloup viv ? En ? Pandan yo ka palé dè épidémi, jistèman, wi, i ni dé òganis ka pété bwa moun. É pon moun pa di ayen, yo poko vwè sa, mé yo ké gintan vwè sa. Ki òganis ? I ni on òganis yo ka kriyé EDF la, i té fè on rèpòtaj, moun ka soufè. Paskè tout yonn-la, yo pa ni pon koté pou yo ay fwapé, pon koté pou yo ay biten. EDF ka pété bwa moun, é gadé gaz, gadé ésans, pandan moun dèyè épidémi, lé gouvènman, lé dirijan ka pété bwa asi fénomèn-lasa osi. On gwo fénomèn, sé sa, sé sa pou moun di, moun dèyè épidémi, épidémi, mé dèyè... Wè, mé pou vwè sa, fò ou rété an vi. Èskè ou sav sa ? Pou ay gadé dòt pwoblèm, fò ou an vi, en. Paskè si ou mò, ou pé pa fè ayen. Ou pa okouran. Ou konprann, non ? Avan ou ay gadé réglé pwoblèm, fò ou rété an vi. Wè. Mé zafè élektrisité. Non, mé sa vlé di, èskè a pa on mwayen pou on jan twoublé, é fè tout biten yo pasé pou fè, èskè a pa asi sa, yo ka pran tout lé diféran... Ében, lafanmi, an pa sav, an pa vwè ayen, an pé pa sav. An pé pa di'w ayen adan sa, Jojo, paskè an pa ni pon chapèl, an pa ni pon biten ka vwè, an pa ni pon boul majik. En ? Donk, mé sa vlé di, sé kè ou ka vwè gaz-la, ou ka vwè ésans, ou ka vwè... A pa mwen ka vwè. Pa palé kon yo. An madanm kriyé jou dè Matinik, ou ka di sé mwen ki vwè sa. A pa mwen ka vwè. Sé li ki di mwen Chika Gaza, ou ja di sé Chika ki di. Mi konsèy yo ka répété dé biten ki pa vré, ki pa fondé. Mwen sé biten ka fè, ka di alo. Kon la, sé ou ki palé dè EDF. Apré, ou wè sé mwen palé dè, sé ou ki pa... Non, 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 an ka di, an di, èskè moun-la ka vwè tout sé biten-la, i ka maré an kachèt, kon di moun la. Ében, jistèman, mé si ou vwè yo arété chèn an nou, mi an pozé'w on bèl kèsyon. Paskè ou palé d'arété chèn-la. Non, mé ou pa mété tèt pansé sa. Mé bon, ou pansé, ou ni dwa kanmenm. Mé si ou wè pa ni Kanal 10, kijan Lagwadloup ké yé ? Mi sa pou mèt an tèt a'w. Palé, mé Harold vé di on biten, ka ou vé di ? Kijan zòt ka fè ? Mwen, an ka konprann sans a pawòl a nonm-la, lè i koumansé. Mé lè ou ka di sa, anfèt, déjà, ou pa ka ankourajé nou, déjà. Wè, ou ka kasé bra an nou. Voilà, ou ka ba nou anvi pati, é annou pati, Harold. Nou ka pati. Mé sé sa, anfèt. Nou ka pati, nou ka pati. Éséyé imajiné. É, man pati, man pa sa kanmenm, woy. Voilà. Nou ka pati, woy. Mé, ay, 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 Senyè. Ka zòt ké fè ? Atann, an ka pati. Atann, atann, an ka mèt sa kan mwen. A pa envanté an ka envanté sa. Atann, atann, wi, mé kanmenm. Lè ou ka rèdi mwen sa. Ou vwè jan lézòm chifoné, Ibo, èskè ou konprann sa an di'w ? Wi, yo ja di nou sa. É, atann, Kevin, zoomé mwen. Yo ja di nou sa, mé... Kevin, é, bon, a, mèt sa kan mwen. Woy, woy, an ka pati, en. Bon, a pita. Mété boukliyé a'w. Mété boukliyé a'w. Ou vwè, si Chika ka fougan, ka zòt ka fè ? Ka zòt ka fè ? Paskè si sé pè nou ka pè, pon moun pa ka di ayen, pon moun ka palé, ka nou ka fè ? Nou ka lésé zòt débouyé zòt ? Wi, mé sé... Nou pé fè sa osi, en. Mé, non, mé sa di'w, pran gad, pran gad, paskè zòt konnèt sistèm-la yé. Wi, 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 nou bien konprann sans a pawòl-la. Mé, ékout, mé sé an chèn nou, tout moun, sé chèn la Gwadloup, zòt sav fòs-la, zòt ni la, man di zòt, pran gad, paske ou sav, sa déranj. Nou bien konprann. Nou bien konprann, mé lè zòt ka di dé biten kon sa, sa ka ranfòsé Vwala, jisteman, lafanmi, lafanmi, si nou a Kanal 10, nou sav poukwa nou la, é si nou ka vin la, nou sav poukwa nou ka vin la. Dakò. Èt a Kanal 10, sé an angajman. Paske bien di'w ke èt a Kanal 10, sé osi pran la mokri dé zòt ki ka konprann ke yo sipéryè a nou. Dakò. Paske sa sé lavérité, en. Pétèt ni dé kòlèg ki pé di, mé mwen ka di. Pran atak, pran mokri. Bon, pran mokri a lé gran, lé gran, gran, gran. Ou konprann, non? Bon. Wi. Mé nou pa bizwen négativité, nou bizwen good vibes, nou bizwen moun ka ban nou fòs. Wi. Sé pa lajan nou bizwen. Nou bizwen fòs paske ou sav biten-la rèd. É lè ou sav ke biten-la, ou sav ke i rèd, sé just on fòs nou bizwen. Vwala. Just on love. Dakò? Wi, kenbé fò. Ok, Joe. Mèsi anpil. Big up. Paske jisteman, paske ni dé moun, yo ké vin vwè nou biten, é an pawòl a yo, yo ké di'w, pa ègzanp, dé ti pawòl, yo ké tjwé'w. Bon, èvè tou sa pawòl ou ka lagé, èvè tou sa biten ou ka fè, yo ké tjwé'w. Mé kasé moral, yo ka kasé moral an nou, sé moun-la. Yo ka kasé moral. Mé ni dé moun osi ki konnèt Kanal 10 sèlman lè yo dan le bezwen. Mé sé sa, anfèt. Mé an ka di sa osi. Ni dé moun ki konnèt Kanal 10 lè sèlman ke yo an pwoblèm. Lè tout biten a yo ka maché, yo ka oubliyé. É ou ka vwè ke yo ka fè piblisité dan lòt télé. Je vise personne, mais je dis ça comme ça. Mé sé an réalité, sé an réalité. Ou yo ka pòté fòs sa dan lòt télé. Ou paske yo pasé si lòt télé, yo ka santi kon, ouais, mais j'étais à... Non. Vérité. Annou valorizé sa ki an nou. É sé pou sa an ka rèmèsyé tout sé moun-la ki ka pran piblisité an télé-la. Paske zòt ka vwè an ka di tou lé jou, télévizyon pa maché san piblisité. Tout sé patnè-la ki ka pran pib pou ke télé-la sa ègzisté. Imajiné ke pa té ni Kanal 10. Ka ou vé di, Harold? Non, mé jisteman, fo pa èt pésimis sé jou-si, ou konprann, non? Paske biten-la ja rèd é bandé. Nou, nou konstaté on biten. É sa Chika ka fè, é mwen ka fè, tout moun-la sav ke pa ni onlo moun ki ka fè'y. Nou, nou ka libéré lapawòl. A pa yenki nou, a pa nou ki ni on pakèt biten a di, a pa nou ki ka viv sèten sitiyasyon, a pa yenki fanmi an nou ka rivé o CHU é dé biten kon sa. Donk nou, sé libéré lapawòl, nou ka libéré lapawòl, nou, nou ka fè tan nou. É kon Chika ka di, éfèktivman, nou, a pa ke nou an misyon, mé lè ou Kanal 10, sé ke kanmenm ou sé on moun ki on minimòm angajé. É donk, nou ni konviksyon nou, é konviksyon nou, sé dè libéré lapawòl. Alò, an ni on biten an kay di. An pa té kay di yè, mé an oblijé di. É sa sé on manmi, paske sa té ka véyé la. I di mwen, yo té ka fè la semaine, le mois bleu ou la semaine bleue? Ka yo té ka fè? Semaine bleue. La semaine bleue. É i di mwen, lè ou di, kouté, bon, an oblijé di. Oh, an té ka, épi sa i maké pa, i di mwen, yo té ka fè la semaine bleue, swa yo enmé lé granmè ou lé granpè ou. Yo enmé lé granman, lé granma. Hein? Hein? Mé yo pa palé dè ranjé rètrèt a lé manmi é lé papi. Ah non. Mé yo ka fè tout kalité semaine, la semaine bleue, lè ki biten blé. Yo pa palé dè rètrèt a moun ke yo poko voyé. Yo pa palé dè tout gaz, tout pwoblèm manmi é papi ka palé. Mé dapré a yo, yo enmé la semaine bleue, mé lè ki biten, arété ipokrizi-lasa. Ében, mi sé sa manmi té ka di mwen bonmaten-la. I di mwen menm biten Chika. Menm biten, ka voyé on gwo fòs. Octobre Rose, ka voyé on gwo fòs. Mé a pa on sèl mwa dan lanné pou palé di kansè. Poukwa yo pa palé osi dè kansè-la ka touché onlo nonm an Gwadloup, yo pa palé dè sa menm? Pwostat. La prostate. An ka voyé on fòs ba tout moun ka goumé kont lè kansè. Mé sé dé biten, sé kon menm biten manmi di mwen, paske manmi sé moun ki ni présyon. I di mwen, yo ka palé di mois du créole. Yo pa afiché yo dè bouch an nou, a pa bouch i di. Hein? Kréyòl sé tou lé jou. Sé pa on fòlklò, ki dyab le mois du créole? Nou sé kréyòl, nou ka viv kréyòl. Alò nou viv kréyòl an nou, ki lè mwa é sa, ki déba semaine bleue, ki biten. Sé tou lé jou sé biten-lasa la. Sé sa. Tou lé jou pou nou palé dè sa. Non, le mot de la fin, Harold. Sé vérité sa ou ka di. É an té vé di on dòt biten, jistèman, pa rapò a sa, lé moun ka rèmonté nou é konsò. Donk, préparé zòt, en, piske le 13, yo ka koumansé sé sispansyon-la o CHU de Pointe-à-Pitre. Sa ka fèt pwogrésivman. Donk, prèmyé vag-la, sé ké le 13. Dézyèm vag-la, sé ké le 21 òktòb. É twazyèm vag a sispansyon, sé ké le 28 òktòb. Donk, dènyé vag-la, sé ké pou lé médsen, lé swanyan, lé moun ki o pli pwòch dè pasyan é konsò. Donk, pandan 3 simenn-la, sa kay tibwen rèd kanmenm. Zòt sav, tout biten-la ké si Canal 10, nou pé kaché ayen. É an té vé bay on dènyé pawòl, piske jòdi-la, ni on entèvyou a Cotelon ki sòti, jistèman, adan on radyo, é té ka di ke pa té ni, kijan misyé ka di sa? I ka di ke lè yo ka mandé si té ni dé chwa a fè pa rapò a laj dé pasyan, i di ke sa sé konnri sa. An fè on pòs si sa, jistèman, pou di ke, anfen, an mèt plizyè artik a BFM TV, a peu importe, ki té ka di ke jistèman té ni on tri ki té ka fèt an CHU la. Lè nou ka vin, nou ka patajé dé enfòmasyon kon sa, a pa dé biten ke nou ka envanté, en, mésyé. Sé dé aktyalité, dé vré enfòmasyon ke nou ka pran é ke nou ka rèléyé zòt, anfèt. Donk, lè moun ka vin ban mwen pawòl ou envèktivé mwen pou di mwen ke mwen an ka pran pati paske an ka patajé sa Cotelon di, an dézolé. Ni on biten ki pa kay an se moman péyi-lasa, nou pé pa palé trankilman. Donk, an ka envité tout moun a, jistèman, rèprann on dyalòg apézé. Nou pa oblijé èt dakò si tout biten, mésyé. Nou pa oblijé èt dakò. Pa kont, fò nou antann nou. Alò, an ka voyé on gwo fòs ba Reda, misyé vré, i ka di mwen Chico, an ka voyé fòs ba tout moun. Ou ni on gwo mayo Orlando si'w, ou pa voyé fòs ba moun Orlando. Orlando! Big up! Miami, big up! Yes I. Randévou dèmen, menm è, menm antèn. Mé avan nou pati, nou pa ni pou, ni kont pon moun. Nou zòt pou zòt tout. Sé sa. Nou sé on pèp. Chak moun ni dwa a sèksyalité a'y. An oblijé rèvin si sa. Wi, non, mé sé vré. Chak moun ni dwa a rèlijyon a'y. Chak moun ni dwa sipòté ékip a'y. Ni dé moun ka, poutan ni an Gwadloup, mé ni moun ki Maséyé. É ni moun ki Parizyen. É ni moun kon mwen Lyonè. Mé èskè pa sé pou sa nou kay déchiré nòt frè é sè, kouzen, kouzin, et cetera? Ében, chak moun ni dwa a vaksiné yo ou pa vaksiné yo. Nou pa ka enfliyansé pon moun. Chak moun a fè sa yo vé pou yo pa di sé entèl ki di, entèl ki fè. Mé sé sa ki rèd, wi. Sé sa, les conseillers ont pas les payeurs. Dakò. Bon bizou. People, kijan a zòt? Aujourd'hui, lundi, on l'a tous entendu en boucle qu'aujourd'hui, lundi, yo prétann di kè yo té ka mèt sa. Kijan, dépi 8000 kilomèt, yo fè anons dan lé médya kè yo té ka mèt sa. Kijan, kouman, en? Kè yo té ka mèt sa, jan. Kouman ils ont dit ça? Kouman? Hein? On l'a entendu, on l'a entendu, hein, depuis 8000 kilomètres que l'obligation vaccinale devrait être respectée dans les établissements sous peine de perte d'emploi, de perte de salaire et de... J'ai vu tellement de vidéos qui m'ont fait énormément de peine. J'ai été peiné. Car je pense que, quelle que soit la place qu'on tient dans la société, quel que soit son niveau d'études, quel que soit son poste de responsabilité, on ne doit jamais dénigrer son propre peuple. Quel que soit, quel que soit, quel que soit, on ne doit jamais dénigrer son propre peuple. Et ça m'a fait mal. Je pense que je suis pas le seul à avoir été choqué, peiné de voir de tels propos tenus. Chacun a le droit de rester à sa place. Chacun a le droit d'avoir des opinions. Chacun a le droit de disposer de sa vie, mais surtout de son corps. Car obliger quelqu'un à faire ce qu'il veut pas faire avec son corps, ça s'appelle... Kè di'w, kè fè'w, kè pansé. Mé antouka, an ka rèdi, et je réitère encore une fois les mêmes propos. Enmé zòt tout, kisa ki vaksiné, kisa ki pa vaksiné, nou sé an menm pèp, pa lésé biten a vaksen-lasa divizé nou. Sa ki vaksiné, pa dénigré sa ki pa vaksiné. Sa ki pa vaksiné, pa dénigré sa ki vaksiné. Nou ja ni twòp biten ka divizé nou. Délè nou divizé pa la rèlijyon, nou divizé pa lé klèb foutbòl nou ka soutyenn, nou divizé pa lé klas sosyal, nou divizé. An ni ma la divizyon. Annou arété la divizyon. Ah, pa konprann. 1 plus 1 égale 2, 1 moins 1 égale 0. Annou arété èt zéwo. Toujou dans la division, toujours dans la soustraction. 1 moins 1 égale 0. A ki moman nou ké mèt nou adan la miltiplikasyon, adan ladisyon? Nou pé pa pèmèt nou dè dénigré pèp an nou. Plus de 70 % de la population pa vaksiné. Kijan zòt ka pèmèt zòt trété sé moun-la ki pa vaksiné la konsi yo sé dé kouyon? Mé sa pa ni pon sans. Chak moun ni dwa fè sa yo vé. Ni 70 pou, ah bon, alò ni 30 % moun ki entèlijan, ni 30 % moun ki klèvwayan, ni 30 % moun ki, mé non! Mé non! Mé non! Fò arété pran les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. A pa paskè zòt zòbiten a zòt ki oblijé moun èt kon zòt. Mé non, où va-t-on dans ce monde? Rèspèkté. Rèspèkté vi a chak moun. On vi sé on vi. Lavi pa on jé. Vi-la sé pi bèl kado-la kè ou ké pé ni. Lè ou ka mò, ou pé pa tjwé pon matéryèl, ou pé pa tjwé pon diplòm, ou pé pa tjwé pon klas sosyal, ou pé pa tjwé èvè ayen, ni vwati, ni moto, ni kaz. Lè ou ka mò, tou sa ou té ni ka rété la. É kon lé Zansyen ka di, sé engra ka goumé ba sa. É sa fè mal. Sa fè mal d'antann on frè ou on sè dénigré toute une population. Dénigrer ta propre famille, ça fait très mal. J'ai mal au cœur. J'ai eu envie de vomir quand j'ai vu ça. J'ai envie de vomir. Comment peux-tu dénigrer ta propre famille, ton propre peuple, ta propre île, la ou fèt, la ou sòti? Pou istwa a vaksen, a pa vaksen. Mwen pa rivé konprann sé biten-lasa. Alors après, ça se met à insulter, à dénigrer. Wi, biten a pòs pa pòs. Douvan Dyé, nou tout égo. Kan ou té ni bak plis 10, kan ou té ni bak plis 50, bak mwens 10, tout moun-la ka mò. Tout moun-la ka malad, tout moun-la ka kaka, tout moun-la. Arété sé biten-lasa, bak plis 10. A pa sa ki ka fè'w dè'w on homme intelligent et surtout d'un homme intègre. Kan ou té ni bak plis 100, ou pòs kè yo té ba'w, tou sa. Lè ou kouché, lè kè arété bat, yo ka mété'w adan planch-la, swa yo ka mété'w antè, swa yo ka brilé'w. Sé fini, fen dè. Ça fait très mal d'entendre de tels propos tenus par quelqu'un de ta propre communauté, quelqu'un de ta, lè ou sòti la. Alors, encore une fois, j'envoie une force à tous mes frères, à tous mes sœurs ki touché pa obligasyon vaksinal-lasa. Hein? Tout sila ki goumé pandan dé mwa san pwotèksyon, a yo konba yo charbon pou sové vi a moun, kan yo té chwazi métyé-lasa. An ka tann di jòdla yo kay pèd travay a yo. An ka tann di jòdla la yo kay sanksyoné yo. An ka tann di jòdla la, ében, tout étid kè yo té fè, tout sakrifis kè yo té fè, tout lajan kè fanmi a yo dé, a pa ba yo, yo ba yo, wi, paskè lè ou kay fè étid, fò ou lagé lajan, en. Sé lajan, fanmi-an ka voyé lajan ba'w, lwé kaz, monté, ay Paris, ay Montpellier, ay Toulouse, ay ba'w tout lajan kè yo té fè, tout sakrifis kè yo té fè. Ében, yo kay pèd sa paskè yo pa ni on pas sanitè. Yo kay pèd tout sa paskè yo pa pran vaksen. Sa rèd. Sa rèd. Sa ébiten an pé di sèlman, sa rèd. Nou ka ouvè téléfòn-la. An palé, an pa babyé. Boudoum, prèmyé apèl. Alo? Alo, alo, alo? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? J'appelle de Basse-Terre. Le prénom? Jeanne. On t'écoute, vas-y. Oui, allô. J'appelle de Basse-Terre. Oui, alors, faut couper le son de la télé, c'est pour ça que tu t'entends deux fois. Oui, je coupe. Oui. Sé ka nou man di'w sa. An ka kouté'w. Tout moun ka ki palé, palé, yo ka anpéché moun travay, yo pé péyé moun, yo pé sesi, yo pé sela. Mé fò yo mété an tèt a yo, dépi o dépa, sa, é misyé prézidan a yo la té di konsa, sé sa i vé pran vaksen ki ké pran'y. É sa i pa vé pran'y, i pa obligatwa. Alò, fò pa yo fouté difé an pyé a moun pou oblijé moun alé pran vaksen, konsi sé pat a bourik yo ka mèt difé, en. É sa ké ni on vyé fen, Chikano. Sa ké ni on vyé fen, moun pé ké aksèpté yo koupé travay a yo, moun ni timoun, yo ni dépans, yo ni kaz yo ka lwé, yo ni onlo biten, sé malérèz-la, toudenkou zòt pran on maladi, zòt vlé anki koupé tout biten sé moun. Mé sa pa lojik. Fò Gwadloupéyen fè mété doubout pou yo pé di yo sé Gwadloupéyen osi. Wè, fò pa yo bésé lé bra. Dakò, ben nou ka rèmèsyé'w. Gwo bizou. Wè. Alò, pétèt ni dé moun ki pé konprann poukwa an ka palé konsa, ében, poukwa an ka palé konsa, paskè ni dé moun ka kriyé mwen, yo au bord du suicide. Ni dé moun ka kriyé mwen, Chikanos, an préféré mò pito, suisid, an ka di yo non, mwen ka rèsèvwè dé zapèl a dé moun ki ni maw. Alò, oblijé palé, paskè yo pè palé, yo pè yo ranvwayé yo, yo pè kè yo, yo pè, yo pè. Tou sa biten nou ja viv sikolojikman, dépi mi é dèmi, nou konsa, nou, on sait plus qui croire, par ci, par là, mé nou ni maw, a pa tout moun ki ni on fòs dè karaktè, on fòs sichik é sikolojik pou rété rèd, lité pa pléré, mé ni onlo moun ki ni maw. On prend notre appel. Allô ? Allô, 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 allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Je t'appelle du Brésil. Mercedes, vas-y. Oui, bonsoir, Chica. Je ne serai pas longue. Je dirai deux phrases et que chacun médite là-dessus. D'accord ? C'est pas parce que nous acceptons de jouer que le jeu s'arrêtera. C'est justement parce que nous acceptons de jouer que le jeu continuera. Et celui qui ne se rebelle pas n'a pas le droit de se plaindre. Aujourd'hui, nous sommes face à des, passez-moi le terme, des criminels. Quand on essaie d'enlever la nourriture des enfants, des adultes, ce qui leur donne la vie, c'est que nous sommes des criminels. Voilà tout ce que j'avais à dire pour aujourd'hui. Ében, on te remercie, Mercedes. Gros bisous. Je t'en prie. Gros bisous. Boum. Ében, nou ka pran le maximum d'appels. Réyaji. An ka sonjé, granmè toujou té ka di mwen. Granmè té ni dé prensip, mé ni on prensip toujou di mwen, pa jwé an manjé a moun. Sa sé tout granmè ou tout granman, granpa konnèt sa. I toujou di mwen, pitit a manman, kouté sa an ka di'w. Véyé bèlè a'w, pa jwé an manjé a moun. Pawòl a lézansyen sa, pa jwé an sou a pen a moun. Pa jwé an manjé a moun, pitit a manman. Pa janmen jwé an pitit a moun. Pa jwé an sou a pen a moun. Pawòl a lézansyen sa, nou ka pran on apèl. Allô ? Allô, allô ? Oui, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Sainte-Anne, Guadeloupe. Geldé. Wi, ka ou fè ? Kijan, nou ka kouté'w. A, biten-la pa bon menm. Mwen, sa an té pé di, an ka voyé on fòs paskè an tann on kanmarad koté mwen ki désédé, an ka voyé on fòs ba fanmi a'y. Kondéléyans. An kondéléyans ba fanmi a'y. Ti Grèka osi, an ka voyé on fòs ba'y, sé on boug an toujou ka kriyé tanzantan. Wi. Ay di a pa vré, sé vré. Sé vré menm. Ay di a pa vré, comme dit le français. Boum ! An An ka wè an fòs ba Ti Grèk-la, an ka di tjenbé rèd, sé boug an mwen, toujou ka pasé an ti kout fil tanzantan. Wi. Mé sa an té vlé di, an té vlé voyé kòm mésaj, an ka mandé si sé rèsponsab-lasa pa chonjé sé moun-la ni timoun, yo ni an fwayé, yo ka péyé enpo, yo ka péyé tout biten, yo ni krédi, yo ni chaj yo ka péyé. Èskè yo pa chonjé sa? Ou la, ou di mwen ou ka mété an moun déwò konsa, paskè i pa pran an piki, an vaksen. Èskè zò pa chonjé sa? Èskè sé moun-lasa ka kwè an Dyé? Èskè sé moun-lasa ka kwè an Bondyé? Paskè ou ka mété an pèp fanmi an penn, ou ka mété timoun an penn, ou ka mété... Atann, atann, rèdi mwen sa ankò, JID. Èskè yo ka kwè an? An Bondyé, èskè yo ka kwè an Bondyé? Rèdi sa ban mwen ankò. Èskè sé moun-lasa ka kwè an Bondyé? Rèdi sa ban mwen ankò. Èskè sé moun-lasa ka kwè an Bondyé? Èskè yo ka gadé syèl-la, yo ka gadé syèl-la lè maten, yo ka priyé? Sé sa an té vlé sav. Èskè yo ka priyé? Èskè yo ka gadé syèl-la, yo ka priyé? Paskè sé pè danfan-lasa, lé fanmi-lasa, yo ni timoun, yo ni madanm, yo ni an tren dè vi. Lè ou tiré an men a yo jòdi-a jòdi konsa, ou ka mennen moun-lasa an sisid, kon ou di talè-a la, sisid ou ka mennen sé moun-la. É Chica, bébé di plis pa ka, sé on konba ki rèd. Ében, boudoum. Kenbé rèd. Boum. Alò, an ka voyé fòs pou la Matinik osi. La Matinik té adan gwo, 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 gwo konba manmatè-la osi. An ka voyé fòs ba la Giyàn. An ka voyé fòs ba Sen-Maten, Sen-Bartélémi. An ka voyé fòs ba tout moun, a tout la Karayib. Tout moun an Frans. Oké? Nou ka pran lòt apèl. Alo? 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 Wi, bonswa. Chica, bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Baie-Mahault. Le prénom? Valérie. Valérie, on t'écoute, vas-y. Chica, an sé on psikològ é an las. Waw. An sé on psikològ é an las. Chica, konbyen fwa moun palé dè psikològ ki ka risivwè moun é dè psikològ ki las? Ou sav on biten? Pas très souvent. Valérie. Chica. Valérie, écoute-moi. Demain après-midi, est-ce que tu viens dans l'émission avec moi? Chica, comment je fais pour t'envoyer mon numéro en privé? Bon, laisse ton numéro en antenne. Sa kay two fò. Oui, mais attends, mais tu me coupes, Chica. Non, atann, mé pou di sa ou ka di, ou ké la an pèsonn pandan 1 è, ou ké palé dèmen. Paske je sais que les psychologues aussi. Chica, je vais te dire quelque chose. Vas-y. Demain, je travaille, d'accord? Si c'est vendredi, il y a pas de problème. Ében, vandrèdi. Chica, an las. An senpleman las. Paske an pa ka di ke tout sé psikològ-la las, an ké palé pou mwen. Poukwa? Paske mwen, an soumi a menm dilèm-la ke lézòt swanyan. An pa ka di pou moun vaksiné ou pa vaksiné, ce n'est pas mon propos. Je dis simplement que je dois écouter des personnes qui sont dans cette détresse, alors que moi-même, je suis dans cette détresse. Alors, une question que j'ai, est-ce que tu es dans le privé, dans le public, dans le scolaire? Je suis dans les deux, Chica, je suis dans les deux. Donc, je suis soumise à cela en tant que salariée, d'accord, et soumise à cela en tant que... Donc, dans le scolaire, je sais, paske an ni zòrèy a tout koté, je sais que les scolaires, ceux qui travaillent dans le scolaire, yo ka oblijé vaksiné osi. Èske vou, yo ka oblijé'w vaksiné'w? Ben oui, puisque je travaille dans le médico-social et j'ai un cabinet, Chica. Puisque yo réfizé ke moun fè télékonsiltasion si yo pa vaksiné. Une fois de plus, je dis que chacun est libre de faire ce qu'il veut. Lorsque certaines personnes viennent me demander mon avis en consultation, je leur redis qu'elles sont libres de faire ce qu'elles veulent et qu'elles n'ont... Alors, Valérie, c'est en fonction de leur désir. Mais Chica, an las. Attends, Valérie, combien d'années d'études pour être psychologue? Combien d'années? Minimum 5. Minimum 5. Minimum. Tu as entendu que j'ai dit minimum. Èske ou kalkilé, é an ka ensité tout moun a fè sa, konbyen lajan, konbyen bidjé ou dépansé dépi bak a'w, nou menm ka alé avan le bac, dè bak a'w jiska métyé a'w, konbyen lajan ou dépansé? Èske ou kalkilé sa? Aïe, très bonne question, excellente question, et il faudrait que je m'assoie pour calculer. É an ké menm di'w ke fò an kalkilé dépi bak an mwen jiska jòdi jou, an sé psikològ dépi 2011 é chak lanné mwen an fòmasion. Dakò. Alò, Valérie, parce que moi, c'est ce que je voudrais dire. Attends, attends. Oui, mais attends, attends, tu vas parler, je ne vais pas raccrocher, tu restes là. D'accord. Vendredi, il faut venir, il faut que tu viennes. Téléphone, hein. Vas-y. Ne raccroche pas. De toute façon, je vais te faire passer avant. Vendredi, il faut que tu viennes. On t'écoute. Qu'est-ce que tu voulais dire? Vas-y. Mesdames et messieurs de la population, sachez qu'il y a des psychologues qui sont fatigués, d'accord, qui sont aussi dans ce même dilemme. Et la phrase « Ah, mais c'est votre profession, vous êtes formé à ça », ça passe pas. C'est vraiment un sujet, comme le disait la personne qui a appelé tout à l'heure, d'ailleurs tu le disais, Chica, Lè zòt ka jwé an manjé a moun, sa trè délika, menm si moun-la sé psikològ. Èskè zòt ka imajiné ka zòt ka tann? Sé la vérité, sé zéfé spésyò. A pa mwen ki kriyé Valérie, paskè pétèt ni dé moun ka di, wè, mé Tchika, ils sont anti-vax. An pa anti-vax. Je ne suis pas anti-vax. Je tiens à le redire. J'ai été vacciné, j'étais bébé. Mon premier vaccin, je l'ai pris, je faisais mè. An vaksiné konplè. Sèl vaksen an pa ni, ta Covid-la. Paskè a pa on vaksen. Mé lé vaksen tétanos, ki vaksen hépatit B, tout vaksen ki ni, an vaksiné. Sèl vaksen an pa ni, sé ta Covid-la. Pourquoi ? Parce que j'ai eu le Covid, il n'y a pas encore de vaccin. Et mon corps a gagné ce combat. Donc je fais confiance à mon corps. Apré, tout moun-la lib dè fè sa yo vé. Mé mwen, je l'ai eu. Je me suis battu. Il n'y a ni va, ni sein. Et mes anticorps ont gagné ce combat. Donc je fais juste confiance à Dieu et à mon corps. C'est tout. Mais Chika, vas-y. Parce que franchement, honnêtement, les gens, réfléchissez-y. Il y a des psychologues qui ne veulent pas prendre le vaccin, c'est leur droit. Donc, ces psychologues seront obligés de fermer leur cabinet. Vous vous rendez compte ? Alors qu'on est dans des temps de détresse. Hein ? Est-ce que quelqu'un avait pensé à ça ? Pé ni sikològ ankò. Zòt kay fè, alò kè sikològ ja débòdé, zòt kay fè yo fèmé kabiné. Ah bon ? Tu sais quoi, Valérie ? Valérie, on parle même pas plus trop. D'accord. On prend ton numéro vendredi, tu es avec nous. OK ? OK, pa ni pwoblèm. Yann, prends son numéro pour moi, s'il te plaît. Non, zòt ka rann zòt kont, mwen, de toute façon, mwen, mwen ni sikològ an mwen. Lé moun ki konnèt mwen sav, an ni sikològ atitré an mwen, i avè mwen 24/24. Ou konprann, non ? Alò, mé nou ka ri. Non, mé sé vré. Sé vré. Sé vré. É pa kè lé sikològ, paskè si sa pasé dan lé milyé skolè osi, moun pa palé dè sa. Paskè moun pè palé, mé dan lé milyé skolè, anlo biten ka, non, anlo biten ka pasé osi, en. Non, ransényé zòt. On prend l'autre appel. C'est bon, Yann ? OK, donk nou ka atann apèl a zòt, en. Moi, ça me fait de la peine parce que je sais pas, je sais pas, je sais pas, je sais même pas quoi dire, hein. Sav, nou adan on monn délè, an ka lévé lè maten, an pa konprann an ki monn nou yé la. An pa manti ba zòt. Mwen menm défwa, lè an lévé lè maten, an ka di, mais oh là là, c'est pas fini ce cauchemar. An ka vwè kè nou adan on kochma pèpétyèl. Pi ou lévé, pi byen, pi ou lévé, mé ayen pa chanjé, biten-la anpi, wè non. Nou ka pran apèl. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Allô ? Allô ? Bonsoir. Faut couper le retour de la télévision. Je vous entends loin, ça gêne, hein. Faut couper retour a télé-la, coupé son a télé-la. Je vous entends loin, là, hein. Faut couper son a télé-la, la famille. Ah wi, mwen ka sòti la. Mwen ka kriyé'w de la Martinique. Tu nous entends bien là ou pas ? Il a dit de couper le son de la télé. Wi, allô ? Attends, attends. Dis-lui de couper le son de la télé, Yann. Wi, man étenn, man étenn. OK. Allô ? Wi ? Wi. Wi, man ka kriyé'w de la Martinique. Oh la Martinique, ki koté ? Wi, allô ? Wi. Man ka tann ou lwen, sé domaj. Mé fo koupé son a télé-la, lafanmi. Koupé son a télé-la. Mwen étenn aparèy-la, man ka kriyé'w de la Martinique. Dakò. Wi. Prénon a'w ? Mwen sé Ghislaine. Dakò. De quel endroit en Martinique ? Ah, de Trois-Îlets. OK. Ében, gwo big up pou tout la Martinique. On t'écoute, Ghislaine, vas-y. Wi, zafè vaksen-tala, sé moun-lan ka di nou, nou pran, ka oblijé nou pran vaksen. Wi, mé ès vaksen-an, man ka réfléchi, ès i omologé ? Non, yo ka anni désidé oblijé'w pran vaksen. Si ou désidé pa pran vaksen, moun-lan pé pa oblijé, kwa mwen sé ta mwen. Mé man pa sansé di oblijé pran vaksen. Aktyèlman, kontinyé, yo ka mété an fizi anba gòj ou pou pran vaksen. Hein ? Vaksen, yo anni désidé d'un jour à l'autre, ou ka pran vaksen, fodré ou pran vaksen, é si ou pa pran vaksen, ou pa aksèpté pyès koté. La, sé pa nòmal. Dakò. Hein ? Dakò, nou ka kouté'w. Ou konprann sa mwen di'w la ? Man ka konprann vou pafètman, lafanmi. Wi, mé sé pa nòmal, piskè lè ou, machin, du jour au lendemain, Covid-la rivé, pa ni 2, 3, 4 an, aktyèlman, pran vaksen. Man téléfoné an frè mwen an Frans, i alé pran vaksen. Prèmyé vaksen-an, sa pasé. Dézyèm vaksen-an, kò'y ka tranblé, konsidiré sé man pa sav, mwen ka soukwé, soukwé. I di mwen, frè, i di mwen, sa ki, man pa konprann ki mannyè, mwen, dézyèm vaksen-an malmennen mwen. Dakò. Alò, mwen menm, tout moun, chak ka réfléchi si ou pran vaksen, vaksen-an menm pètyo, ki moun ka di'w konsa si, ka asiré'w di an bagay? Mwen menm pa ka konprann, en. Dakò. Ben, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w, é gwo big up a la Matinik. Kouman? Nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w, é gwo big up a la Matinik. Wi, dakò, OK. Mwen byen enmen émisyon'w, non, paskè mwen toujou ka gadé'w. Ében, mèsi, lafanmi. Ou sé an sipè moun, la, é mwen ka aprésyé diskisyon, mwen sipè, laprémidi sé ou mwen ka gadé, nou ka gadé mwen épi mari mwen. Ében, sa ka fè an plézi, an chay, é a ka di zòt pa ni tjak, zòt pé rékriyé lè zòt vé, dakò? Mèsi, wi. Boum! É bon kouraj a sa ou ka fè a. Mèsi, lafanmi. Toujou kontinyé, paskè laprémidi nou ka aprésyé diskisyon, ou sé an bon moun, ou sipè. Mèsi, sa fè an plézi an chay. OK, lanmou! Boum! Alò, an ka voyé an gwo fòs osi ba Luther Bracmort. OK, de la part de Kevin. Big up Kevin, à Évry 91. Big up 91. Nou ka pran dòt apèl, nou ka éséyé le maximum d'appels. Allô ? Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où ? J'appelle de Petit-Bourg. Petit-Bourg, le prénom ? Annick. Vas-y, Annick, on t'écoute. Ében, sa fè an bon ti moman an ka kouté zòt, mé ça me fait tellement de peine. Je suis touchée parce que kan an ka tann Cotelon ka palé, i ka palé asi, an té vlé asi an chèn, en, é kan i ka méprizé pèp a'y, é kan i ka di konsa kè sé an fòlklò, nou ka fè fòlklò. Lè ou vwè ou ka di Gwadloupéyen ka fè fòlklò, é vou menm sé an Gwadloupéyen, an pa ka konprann sa. An pa ka konprann sa. An pa ka konprann, si an di'w an pa ka konprann, an pa ka konprann. Kòman ou pé di mwen konsa? Lafanmi, lè ou tann sa, ka ou rèsanti adan tjè a'w? Ében, an boulvèsé, an boulvèsé paskè an ka vwè sé an Gwadloupéyen. Nou ka kouté'w. Allô ? Wi, wi, nou ka kouté'w. Vas-y. An ka vwè sé an Gwadloupéyen ki ka méprizé Gwadloupéyen. Kè Cotelon di konsa, kè i té pé di kè yo ka kontrenn li a fè. Pa nonmen non a misyé-la, pa nonmen non a misyé-la. Ében bon, ében nou pa nonmen non. Pa nonmen non a misyé-la. Woy, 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 nou ka woté non, nou ka woté non. Woy, OK. Nou ka woté non. Dakò. Mé antouka, pou rèvini a istwa dè Ah, yo ka koupé nou. Yo ka koupé nou. La, atann, FBI, CIA ki ka koupé, ah, ni an entèférans. Allô, allô ? Ah, je suis là. OK, yo manké koupé nou. Voilà. Sé bon, kontinyé. Alò, pou rèvini, nou pa ka nonmen non a moun. Wi. Nou pa ka nonmen non a moun, nou ka pati a zéwo. Dakò. Nou ka palé dè istwa dè vaksinasyon-la. Kòman ou vlé di mwen konsa ? On moun vé pa fè on biten, ou vlé oblijé'y a fè sa i vé pa fè la. Si sé té on bon biten, ou pa té ka oblijé mwen a fè'y. Ou ka oblijé'y, ki vé, ki vé pa. É sa ki pi rèd la, sé kè ou ka woté pen a on moun. Parce que je pense qu'il ne mesure pas profondeur a ki gravité a biten-la nou adan'y la. Ou pa ka mèziré. Mi psikològ menm ka di'w konsa, lè i ka di'w konsa, i pé pa ankò. An ka tann kè moun ki lopital, moun ki ni pwoblèm psikiatrik, biten-la kay fèmé. Non, moi, je dis sincèrement, je ne comprends pas, mais je pense que peut-être kè i tan pou yo rèsézi. É éli loko nou, an pé ké nonmen non, piskè nou di nou pa nonmen non. Mé moun tala nou té enmé a tout la, la menm, an pa ka tann pon mo. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Mwen ka mandé èskè sé la réalité oubyen èskè nou adan on rèv. É si on biten té bon konsa, kòman i té bon konsa, ou té oblijé mwen a pran'y ? Ou ka palé dè vaksen, an ka pran ka Ayiti, é dè ka dè péyi ki adan sèten difikilté. An poko jen tann yo présé konsa pou yo ba sé péyi-la manjé. Ou pa ka bay manjé, ou ka pran on kontènè vaksen pou monté bay manjé. Woy, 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 rété'w la, lafanmi. Ou di on biten la, sa chofé kè an mwen, sa viré kè an mwen. Yo présé pou ay ba sé péyi-lasa vaksen, mé yo pa té jen présé pou bay, mennen manjé ba sé péyi-la. Èskè ou pé répété sa ban mwen ankò ? Mé sé sa an ka di'w la, dé moun ki adan dé difikilté konsa, ou poko jen mennen on kontènè, menm sé diri bay. É ou ka mennen on kontènè vaksen bay, an pa ka konprann, an pa ka konprann. Ça me dépasse, an pa ka konprann, an pa ka konprann, an pa ka konprann. Mwen, an ka gadé, mé an poko pé konprann. An pa dans le secteur médical, mé sachez que biten-an ké fè lè tou, ké fè lè tou, ké trapé tout moun. Sa ki vlé bat dèyè, bat dèyè, mé sé konprann an pa ka konprann, é nou pé pa rété bwa kwazé, paskè si ou vwè ou aksèpté sa, Biten-an sé pi mové. Yo ké fè'w fè dòt biten ou vé pa fè. Sa ka koumansé pa vaksen é sa ké fini pa autre chose. Ében, nou ka remèsyé. É la, an ka lésé lign-la paskè an té twòp difikilté mwen pasé, an rivé a pasé. Dakò, ében, nou ka remèsyé'w, lafanmi. Kouman? Gwo bizou. Nou ka remèsyé'w. Ok, trè byen, mèsi. Alò, ni dé moun ka di, wè, wè, mé mwen, mwen pa pèsonèl swanyan, mwen fou a yo. Mé fò ou sav si i koumansé pa yo, i ké vin a nou, en. On jou la, an ké vin douvan télé-la, la, an ké douvan, yo mandé mwen pasé. On jou la, an ké vin pou atrapé, yo ké di mwen, yo, pa sa, ou pa sa. Ki vé di, si i koumansé pa yo, mé i ké vin a nou. Donk, fò pa di mwen fou a yo paskè ou pa dans le cas. Fò fè atansyon. Alo, nou ka pran apèl. Alo, alo? Alo? Oui, alors, faut couper le son de la télé. Quand vous nous appelez, faut couper le son du téléviseur et parler que dans le téléphone. Sinon, après, il y a l'arsène, on vous entend pas. Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où ? Basse-Terre. Basse-Terre, le prénom ? Isabelle. Isabelle, vas-y, on t'écoute. An té kriyé'w an prèmyé fwa, an pa sav si ou té ka sonjé sa. An té di'w médsen an mwen disparèt. Wi, sé té ki non a médsen-lasa ankò ? Doktè Gourguillon, Rivière-Sens. I disparèt dépi ki mwa ? I disparèt, an ké pé di pétèt dépi dézyèm, anfen, dézyèm vag-la, anfen, dézyèm vag-la, paskè mwen an pa tann palé dè'y, i disparèt. Dézyèm vag-la ka fè konbyen tan té ni dézyèm vag ? Po, an jan oubliyé osi. Dézyèm vag osi. Ja ni konbyen mwa apéprè ? Vwala, i disparèt. Mé la, an ka twouvé mwen la, an vin san kardyològ. Kardyològ an mwen, i pé pa travay ankò. Donk, prèmyé doktè-a, ki té doktè jénéralis, i disparèt, ou pa sav la i yé. Non. É yo zaboné absan. Ki té non a'y ? Oh, ki té non a'y ankò ? Doktè Charles Bourguillon. Olè i té yé a Bastè ? Rivière-Sens. Ok. É ka ki rivé kardyològ a'w ? Kardyològ an mwen, aparaman, i kont le vaksen, donk i pé pa travay non pli. Donk, aparaman, sé sa an tann, aparaman, doktè-la ki ka twouvé a Petit-Bourg, wè, sé sa an tann, i amené a fèmé kabiné a'y, i pé pa travay. Donk, poukwa ? Paskè i pa vaksiné ? Wi, i pa vaksiné. Donk, lefèt kè i pa vaksiné, i pé pa travay ankò. Ki non a doktè-lasa ? Doktè Droville. Ében, nou ka voyé an fòs ba'y. Donk, mwen, sa mwen ka di, an pa sav pou moun, en. Sé vré kè mwen ka rètwouvé mwen san. É an ni an médsen ki ka ranplasé doktè an mwen, sèl biten i pé di mwen, prenez le vaccin. An ay vwè'y twa fwa, sèl biten i ka di mwen, faites-vous vacciner. Sa sèlman i pé di mwen. Bon, alò, kèsyon-la ka pozé'w la. Wi. Si ou vé réponn, ou ka réponn. Si ou vé pa réponn, ou pa réponn. Dakò ? Ou ka di tout lavérité, kè lavérité, kè tout lavérité. Dakò ? An ka kouté'w. Poukwa ou vé pa vaksiné ? Mwen, pèsonèlman, an vé pa vaksiné de un, paskè mwen, an ka di, kouman sa fè yo ka vin di an moun, yo vé oblijé an moun vaksiné. Dakò. É yo pa vin di'w, si vaksen-lasa fè on biten, yo pa rèsponsab. Dakò. Dézyèmman. Dézyèmman, mwen, pèsonèlman, an ka vin di déja, prèmyèman, poukwa oblijé? Poukwa oblijé an moun vaksiné? Mwen, an konnèt dé moun, dé moun pwòch an mwen, ki swanyé an 3 jou dè trètman. An 3 jou. Twazyèmman. É twazyèmman, an pa ka vwè poukwa lobligasyon, poukwa oblijé. Alò, rété'w la, rété'w la. Sa sé on répons pou tout sé moun-la ki ka ay si lé gran plato dé chèn nasyonal, pou yo ka di, la Guadeloupe, c'est à cause du folklore, la Guadeloupe, c'est à cause du chlordécone. Èskè zòt tann madanm-lan palé di klòdékòn? Èskè zòt tann madanm-lan palé dè dòt biten? I ba'w twa agiman nèt é prési. Donk, arété palé an non a moun. Sirtou lè kè zòt pa palé ba pèp-la. Arété di le peuple a dit, lè zòt pa pasé pozé pèp-la kèsyon. Mi i sòti ban nou twa agiman, twa agiman an vérité, é èspliké poukwa i pa ka vaksiné. Sé lavérité ou pa? Wi, vérité, mwen vé pa vaksiné. Vwala. An ni manman mwen ki ni 70 an, an di si i vé vaksiné, i di mwen i pa ka vaksiné non pli. Non, poukwa an ka di sa? Paskè an ka tann dé moun yo ka di an Frans, wè, sé pa lè rèlijyon, wè, sé pa manyakodé, wè, chiko, wè, rèlijyé, on pakèt konnri yo ka rakonté. Fè nou pasé pou dé tèbè. Non, nou ni agiman, mi i di'w nèt, klè é prési, poukwa i obligatwa, i ba'w tout agiman a'y. On sèl biten an ka di. Vas-y. Adan tout biten vaksen oblijé moun. An ni on dènyé, on timoun dè 8 an. An vé pa yo touché menm bout a zòtèy a'y èvè vaksen a yo. Paskè an ka goumé. An ka goumé avè yo rèd si yo touché timoun an mwen. Nou pa konprann vou, en? An ka goumé avè yo rèd si yo touché timoun an mwen. Sa sèlman an pé di. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w d'apèl a'w é dè sensérité a'w, dè répons-la ou bay la. An ka rèdi ankò. Je ne savais pas qu'elle avait appelé, paskè moun ké di, wè, Chicanos ka fè dé fo moun kriyé. Ni on mwa kopin an mwen mò. Vwala. On mwa kopin an mwen mò, Chicanos. É sé konyéla, yo ka vin di nou, vu l'état de santé a'y, yo pa té dwèt fè'y sòti an lopital-la. Mi konyéla yo ka vin di nou sa. Dakò. Mé lafanmi, fòs é kouraj, kondòléyans pou tout fanmi a kopin a'w, é fòs, é pa ézité kriyé nou on lòt jou, dakò? Ok, bye. Boum! Nou ka pran lòt apèl. A, zòt émisyon-la, sa sé émisyon du peuple. La vérité, des effets spéciaux, mi lign kondiktè émisyon-la. Nou pa la pou nou pé désidé pa pèp-la. Nou ka kouté sa pèp-la ka di. Nou ka ba pèp-la lapawòl. Allô? Mèsi. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Bouillante, Chica. Le prénom? Jean-Pierre. On t'écoute, vas-y. Bon, Chica, ou sav mwen, avi an mwen. Wi. Tout moun ka palé, ou ka tann tèlman biten. Mé ou sav mwen, an ni dé chòz dépi trè lontan kè i ka chouboulé mwen. Dakò. An ka vwè ni dé solisyon pou sa i ka fèt la an Gwadloup. Mé pon moun pa di ayen. Mé mwen ni pansé an mwen si sa. Sé dé chòz an ka vwè. Sé bloké Lagwadloup konplèt. Youn, é dézyèm, an ka vwè an gè sivil. Non, wi, nou pé pa mandé sa kanmenm, nou pa mandé lézam, non, non, non. An pé pa lésé'w di sa kanmenm, lézam, non, an kont lézam. Ou pé pa ka palé dè lagè sivil kanmenm, dé zam, paskè an kont lézam, an kont la, wè, non. Non, non, sé mwen an pansé sa, an pansé. A, ou ka pansé? An pansé. Mé fo pa ou pansé two fò, non plis. Dakò, lafanmi? Wi. Paskè nou a la télé, ében, sa ké mal entèprété, ou ja konnèt émisyon-lasa, yo pa enmé'y, yo ké di yo pa enmé tann pèp-la palé, donk fo nou fè atansyon a sa nou ka di. Wi, dakò. Ou konprann? Dakò, Chica. Mé, Chica, an ka gadé, twòp biten ka fèt, é pèp-la la konsa. Pèp-la pa ka ouvè pou yo vwè réyalité-la an fas. É ni on réyalité dè sa i ka fèt la. Dakò. Vwala pou, vwala. Ében, lafanmi, nou ka rèmèsyé'w pou apèl-la, dakò? Ok, Chica. Boudoum. Ok. Boum, an ka voyé on gwo, gwo fòs ba frèwo an mwen. Au plus profond du cœur, i ké rèkonnèt li. Au plus profond du cœur, ou ka sav lafanmi an mwen. Au plus profond du cœur. Nou ka pran lòt apèl. Allô? Allô, allô, allô? Allô, oui, bonjour. Bonjour, tu nous appelles d'où? De la Martinique. De la Martinique, le prénom? Dona. Dona? Oui, DONA. Oui, Dona. Oh, ça fait longtemps que j'avais pas entendu ce nom-là, Dona. Où en Martinique? Alors, au Lamentin. Au Lamentin, on t'écoute, vas-y. Alò, Chica, an ka pozé, sé on kèsyon ke mwen ka pozé'w. Wi! Konbyen gaz-la kay zòt? Atann, an pa byen ka tann vou. Konbyen gaz-la kay zòt, gaz-la? Bon, atann, paskè an sav i ogmanté, mé an sav a kay zòt i pi chè. Èskè ou pé kriyé Harold ban mwen? Kriyé Harold, mandé pri a gaz-la an Gwadloup ban mwen, souplé. Atansyon, atansyon, gadé sa toutswit. Kriyé Harold, mandé pri a gaz-la an Gwadloup, pri a gaz-la an Matinik, é pri a gaz-la an Giyàn. 30 éwo 45 kay nou, yo kay tjwé nou. É a konbyen gaz-la kay a zòt? 30 éwo 45, yo la ka, nou agoni, nou a lagoni la. 30 45, awa. 30 éwo 45. Tan nou dwèt apéprè, dènyé fwa an achté on boutèy gaz, i dwèt a 22 éwo, 23 éwo, an biten konsa. Atann, en. Avoyé on moun, avoyé Yann ay gadé, mandé Harold. Non, non, man ké monté on sosyété pou vini chèché gaz-la kay zòt, a pa posib. Wè, mé atann, mé si ou vwè pétèt kè ou vin achté gaz-la Gwadloup, ou pati avè Matinik, ou ké gangné. Mé sé sa an ka di'w la. Paskè si, atann, alò, est-ce que j'ai déjà le prix? Harold pa konnèt? Yann, ki la, Yann, a pa m ka vwè ki moun ki la. Non, sé pa Yann. É pa m ka... Alò, an Gwadloup, sé 27 éwo, sé sa? 30 éwo 45. Kevin, excuse-moi. En Guadeloupe, le gaz est à combien? Le gaz. Bon, nou ka chèché sav. Bon. Mé mété'w la, Harold, antré, fè an pénétrasyon latéral. Eh, atansyon, mo. Oh, voilà. Alò, Harold, parce qu'on a un appel de la Martinique. Zoomé, Harold. Wè, Chika, man ni an lòt sous. Atann, rété'w la, rété'w la, rété'w la, Harold sòti rivé. Sé le gaz la konbyen an Gwadloup ? 26,75. Il est à 29 et monnaie en Martinique. Non, di mwen 30 ou. 30, ouais, il y a quasiment 30 euros, hein. Non, pétèt ke yo ogmanté ankò. Il y a combien exactement, la famille, en Martinique ? 30 euros 45 centimes. Ah ben ouais. Ils ont augmenté. É an Gwadloup ? Et 26,75 euros. Bon, nou ké pa sèvi an kamyonèt gaz, hein. Nou ké pa sèvi an bato. An afè, nou ké vini chèché an Giyàn dépi son gaz. É an Giyàn ? Bon, en Guyane, c'est 28, dans les 28 euros. Madanm sikològ-la té ka di toutalè, hein, ke i ni maltjè, ke i fatigé. Nou sé dé komèsan, an ka raplé'w, an sé an komèsan, an ni plizyè sosyété an Matinik. Wi. Nou a lagoni. Nou a lagoni. Sa, nòmal, hein. Pa ni pon èd yo ka ba nou. Tout sé komin-lan ka kriyé anmwé. Kat konfinman, sa, nou atè, nou atè. An pa sav si sé voulu, mé nou atè. Paske, é lé sibvansyon, lé biten kon sa. Ah, pozé kèsyon, Harold, pozé kèsyon. Mé sé èd-la, yo ka ba zòt dé èd, yo pa... Èd, non, mé ki èd ou ka palé a? Ki èd? Kan ou ka aplé pou an èd an Matinik, yo ka di'w dosyé-a ké pran 6 mwa, 1 an. Kan yo ka di'w, 6 mwa? 6 mwa, 1 an, yo ka di'w. Déja, avan yo di'w bonjou, yo ja ka di'w ke èd-la ké pran 1 an. Ah wè. Donk, sa ka dékourajé'w, ou dakò? É an plis, ou ka sèvi an antrepriz a'w. Ka ou ka fè an antrepriz a'w? Alò, an ni an trétè. Ah, mé ou ka sèvi avè gaz-la. Lè gaz-la ogmanté, bon, ou ka pran kou ogmantasyon osi. Paske sé an trétè ou bizwen gaz-la. Vwala, é an pé pa rékipéré'y, an pé pa répèkité'y ba sé kliyan, ba la ZARA, an danré ra an Matinik. An kliyan, sé déja ra. Ah wè. Donk, vou menm, si nou byen konprann, gaz-la, sé matyè premyè la. Èske, an kèsyon an ka pozé, an kèsyon an ka pozé, kon di mwen talè la. Sé an kèsyon an ka pozé. Kòm sé sa i di mwen la, i rantré. Big up Dama. Èske ni an pri pou lé pwofésyonèl de la cuisine pou le gaz, ou sé le pri pou tout le monde ? Sa sé an trè bon kèsyon, paske... Non, sa sé an bèl kèsyon. Non, nou tout ka achté gaz nou, pwen a la liy, yo pa... Mé sa pa nòmal. Nòmalman, fo té ni an pri pou lé pwofésyonèl. Paske péchè ni pri a ésans a yo. I pa ni sa isi-a, i pa ni sa isi-a. Il y a pas de soutien. An ka di sa an non mwen, é an san moun, an ka di lavérité. Nou pa ni pyès soutyen de pyès éli de la Martinique. Apa yonn ki ka sòti di lo, sé misyé Couturier. Misyé Couturier. Ki ka sòti di lo. Sé sèl-la, épi misyé Nilor, an ka nonmen non'y, ki ka fè an ti bagay ba nou, ki ka palé ba nou o nivo de Lasanblé, ka éséyé fè an bagay ba lé komèsan. Wi, nou vwè sa. Sé komèsan Matinik la, si nou... Pa okipé yo, lafanmi, nou konèkté, tout sa ka fèt an Matinik, an Giyàn, nou ka vwè, nou ka gadé, nou avè zòt. Bon, atann, Chika, pou fini, pou fini. Nou ni sé bato kwazyè-la ki ka koumansé le 23. Ki té ka koumansé ? Le 23. Òktòb. Answit, nou ni sé avyon ka rivé bon maten, midi, oswè, ni avyon ka tounen, ni touris an péyi-a, Fòdfrans, tout koté plen touris, mé pa, ou sé di ke ni an mo ki pasé, pa vini adan sé komès nou an. Sé pa grav. Twazyèmman, à partir du 7, i ni la Transat Jacques Vabre. An kont sa, an ka navigé, an enmen la navigasyon. Sé pa le moman, an may la. Sé pa le moman. Paske apré, zòt ka di sé nou ki pa bon, sé nou ki fè kannaval. Ki tan i ka koumansé kous-la ? Ki tan kous-la ka koumansé ? Le 7, i ka pati du Havre pou rivé à la baie de Fort-de-France. É tou, yo 86 bato, machin. Yo osi 86. Moun fwa dé. Nou a 160 ka rivé, plis lé média, plis akonpagnan, tousa, tousa. Kan yo pati, nou adan la senkyèm vag. Mé ki moun ki ka mennen senkyèm vag-la ? Sé nou ankò. Wow. Nou marabou, nou ka bwè wonm, nou ni tout défo, swadizan, man tann la an radyo, an télé. Mé sa yo pa ka wè a. Yo poko menm lansé Transat Jacques Vabre yo a. Yo za ka di nou, ou ka tounen tout lé média, la Martinique, sauf les, bon, les ciblés, yo ka di'w, yo za ka palé'w di senkyèm vag. Si zòt sav ki ké ni an senkyèm vag, poutji zòt ka fè Jacques Vabre la, poutji zòt ka fè kwazyè rantré, poutji zòt ka fè touris rantré, sé tjwé zòt lé tjwé péyi-a. A pa nou ki ka mennen maladi kay nou an. Éfèktivman, Nou ni an swè di pa pran'y, paskè nou pa lé pran'y, paskè nou poko pré pou pran'y, kan nou ké pré, nou ké pran'y. Zòt lé oblijé nou pran'y, é pou nou pa pran'y, paskè nou pa ka pran'y, zòt ka fouté maladi ba nou. Paskè yo ka vini, sé touris-la, é yo pa ka ni tès PCR la. Yo ka rivé paskè yo vaksiné, yo ni dwa vini Matinik, Gwadloup. Ok. Ében, lafanmi. Wi. Nou ka rèmèsyé'w pou apèl a'w. Mé antouka, nou lé èvè'w, é sa ka fè nou plézi anpil an chay kan ou ka kriyé nou. Ou ban nou onlo enfòmasyon, pétèt kè nou té ni, mé nou té pé oubliyé, en. Antouka, pa ézité kriyé nou, é mèsi anpil. Mèsi an chay. À bientôt. Bodoum. Alò, ce soir, c'est quoi le menu ? En entrée, et en plat de résistance et en dessert. Alors, ben, en entrée, on aura les infos. En plat de résistance, on aura, bon, l'UTS, forcément. L'UTS va passer sur le plateau. On aura des membres du conseil scientifique. On aura aussi un médecin qui sera présent avec nous, un médecin qui se bat contre l'obligation vaccinale, justement. On va faire un petit point puisque les suspensions vont commencer dans 2 jours. Tu as entendu ça ? Donc le 13, là. Dans 2 jours ? Dans 2 jours, ouais. Ouais. T'as la première catégorie. Ou ka pansé yo ké... Ah oui, non, mé yo di yo kay fè'y, en. Cotelon di i kay fè'y, i rédi sa ankò la télévision France. É Donux té ja di kè yo té kay sispann moun, en. Nou ni apèl, nou pa pran'y. Allô ? Allô, allô ? Bonjour. Ouais, Chica. Oui, bonsoir, tu nous appelles d'où ? Kijan ou yé la, Sainte-Anne. Sainte-Anne, le prénom ? Jojo. On t'écoute, vas-y, Jojo. Bonjou, Chica. Ou sa yo ké fè'w arété sa, ou ? Kay. Sa ou ka fè la, lésé moun palé. An vérité ka sòti la, aprézan. Mé atann, kijan, mé apa... Yo ké fè'w arété sa, en. A pa mwen. A pa vou. La parole au peuple, c'est le peuple. Atann, yo ka anpéché moun palé, a ? Ka pèp-la di dè mal, an pa konprann. Ès ou ja prévwa an dépité oubyen an avoka pou défann vou ? Mé poukwa ? An dépité ? An dépité pou défann mwen ? An dépité. Sinon, yo ké fè'w fèmen chèn-lasa, en. Chèn, mé chèn, ki chèn ? Chèn a... Fòk vérité, ou pa sav, ou sé an boug dè Dyé, ou sé an boug biten, ou pa vwè tout moun kriyé ba krisifyé Granmèt-la, yo krisifyé'w osi, en. Non, yo pé krisifyé mwen. An pa kwè. An pa kwè. An pa kwè. Biten a krisifyé pa adan. Non, non. Si yo vlé ataké, yo ka ataké. Chica, Chica, mé biten a krisifyé pa ni adan. Sèl moun ki krisifyé, sé Jézi. É Jézi, kouté sa an ka di'w. A pa yo ki krisifyé'y, i lésé yo krisifyé'y. Il me semble. Wi, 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 wi. Jézi lésé yo krisifyé'y. Paskè lè yo konprann, kouté sa. Paskè lè ou ka gadé an istwa, fò ou gadé istwa-la byen, wi. Paskè lè yo rètounen 3 jou apré, yo bouré tonbo-la. Ou kwè Jézi ? Wè, dakò. En ? Wè, si ou ka pran référans biblik, fò nou ay yo tout, en. Fò pa pran ti mòso adan. Yo konprann yo té tjwé Jézi, mé yo vin chèché kò-a, yo pa twouvé'y. Jou-a, yo pa sav la kò-a yé. Èskè kò-a bon pou pran soufrans-la i pran la la ? A pa konprann. Chica. Èskè kò mwen préparé pou pran Jézi ? Mé kèsyon-an byen biza. Paskè an pa vwè ou ka di pon otorité-sa, sé toujou frè a zòt, zòt vlé pran soufrans. Jisteman, poukwa zòt pa, lé moun ki ka fè moun mal, lé moun ki mové, lé moun, poukwa zòt pa vwè sé yo, é sé toujou frè a zòt, an pa konprann. Wi, mé an pa fini avè'w. En ? An pa fini avè'w, an pa fini avè'w. Mé poukwa sé avè mwen ? Sé mwen ki anpéché Lagwadloup viv ? En ? Pandan yo ka palé dè épidémi, jistèman, wi, i ni dé òganis ka pété bwa moun. É pon moun pa di ayen, yo poko vwè sa, mé yo ké ni tan vwè sa. Ki òganis ? I ni an òganis yo ka kriyé EDF la, i té fè an rèpòtaj, moun ka soufè. Paskè bout yonn-la, yo pa ni pon koté pou yo ay fwapé, pon koté pou yo ay biten. EDF ka pété bwa moun, é gadé gaz, gadé ésans, pandan moun dèyè épidémi, lé gouvènman, lé dirijan ka pété bwa asi fénomèn-lasa osi. Yon gwo fénomèn, sé sa, sé sa pou moun di, moun dèyè épidémi, épidémi, mé dèyè... Wè, mé pou vwè sa, fò ou rété an vi. Èskè ou sav sa ? Pou ay gadé dòt pwoblèm, fò ou an vi, en. Paskè si ou mò, ou pé pa fè ayen. Ou pa okouran. Ou konprann, non ? Avan ou ay gadé réglé pwoblèm, fò ou rété an vi. Wè. Mé zafè élektrisité. Non, mé sa vlé di, èskè a pa an mwayen pou an jan twoublé, é fè tout biten a yo pasé pou fè, èskè a pa asi sa yo ka pran tout lé diféran... Ében, lafanmi, an pa sav, an pa vwè ayen, an pé pa sav. An pé pa di ayen adan sa, Jojo, paskè... a pa ni pon chapel, a pa ni pon biten ka vwè, a pa ni pon boul majik. Hen ? Donk, mé sa an vé di'w, sé ke ou ka vwè gaz-la, ou ka vwè ésans, ou ka vwè... A pa mwen ka vwè. Pa palé kon yo. An madanm kriyé Joudèma, ou di kon sé mwen ki vwè sa. A pa mwen ka vwè. Sé li ki di mwen Tchika Gaza, ou ja di sé Tchika ki di. Mi konsèy yo ka répété dé biten ki pa vré, ki pa fondé. Mwen sé biten ka vwè ka di, alo ! Kon la, sé ou ki palé d'EDF. Apré, ou wè sé mwen palé de, sé ou ki pa... Non, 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 an ka di, an di, es moun-lan ka vwè tout sé biten-la, i ka maré an kachèt, kon di moun-lan, Ében, jisteman, mé si ou vwè yo arété chèn an nou, mi byen pozé an bel kestion. Paske ou palé d'arété chèn-la. Non, mé ou pa menm pétet pansé sa. Mé bon, ou pansé, ou ni dwa kanmenm. Mé si ou wè pa ni Kanal 10, kijan Lagwadloup ké yé ? Mi sa pou met an tet a'w. Palé, ben, Harold vé di an biten, ka ou vé di ? Kijan zot ka fè ? Mwen, an ka konprann sans a pawol a nonm-la, lè i koumansé. Mé lè ou ka di sa, an fet, déja, ou pa ka ankourajé nou, déja. Wè, ou ka kasé bra an nou. Vwala, ou ka ba nou anvi pati, é annou pati, Harold. Nou ka pati. Mé sé sa, an fet. Nou ka pati, nou ka pati. Éséyé imajiné. É, ba pati, ba pati kanmenm, woy. Vwala. Vwala. Ay, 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 Senyè. Ka zot ké fè ? Atann, an ka pati. Atann, atann, an ka met sa an mwen. A pa envanté an ka envanté sa. Atann, atann, wi, mé kanmenm. Ou ka redi mwen sa. Ou vwè jan lézòm chifoné, Ibo, es ou konprann sa an di'w ? Wi, yo ja di nou sa. É, atann, Kevin, zoomé mwen. Yo ja di nou sa, mé Kevin, bon, met sa an mwen. Wi, wi, an ka pati, en. Bon, a pita. Prêt pour le départ. Ou vwè, si Tchika ka fougan, ka zot ka fè ? Ka zot ka fè ? Paske si sé pè nou ka pè, pon moun pa ka di ayen, pon moun ka palé, ka nou ka fè ? Nou ka lésé zot débouyé zot ? Wè, mé nou pé fè sa osi, en. Mé, non, mé sa di'w, pran gad, pran gad, paske zot konnet jan sistèm-la yé. Wi, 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 nou byen konprann sans a pawol-la. Mé, ékout, mé sé an chèn nou, tout moun, sé chèn Lagwadloup, zot sav fòs-la, zot ni lanmen an zot, pran gad, paske ou sav, sa déranjé. Nou byen konprann. Nou byen konprann. Mé lè zot ka di dé biten kon sa, sa ka ranfòsé sèten, vwala, jisteman, lafanmi, si nou a Kanal 10, nou sav poukwa nou la, é si nou ka vin la, nou sav poukwa nou ka vin la. Dakò. Èt a Kanal 10, sé an angajman. Paske byen di'w ke èt a Kanal 10, sé osi pran la mokri dé zot ki ka konprann ke yo sipéryè a nou. Dakò. Paske sa sé lavérité, en. Pétet ni dé kolèg ki pé di, mé mwen ka di. Atak, pran mokri. Bon, pran mokri a lé gran, lé gran, gran, gran. Ou konprann, non ? Bon. Wi. Mé nou pa bizwen négativité, nou bizwen good vibes, nou bizwen moun ka ban nou fòs. Wi. Sé pa lajan nou bizwen. Nou bizwen fòs paske ou sav biten-la red. É lè ou sav ke biten-la, ou sav ke i red, sé just an fòs nou bizwen. Vwala. Just an love. Dakò ? Wi, kenbé fò. Ok, Joe. Mèsi anpil. Big up. Paske jisteman, paske ni dé moun, yo ké vin vwè nou biten, é an pawol a yo, yo ké di'w, pa egzanp, dé ti pawol, yo ké tjwé'w. Bon, èvè tout sa pawol ou ka lagé, èvè tout sa biten ou ka fè, yo ké tjwé'w. Mé kasé moral, yo ka kasé moral an nou, sé moun-la. Yo ka kasé moral. Mé ni dé moun osi ki konnet Kanal 10 selman lè yo dan le bezwen. Mé sé sa, an fet. Mé an ka di sa osi. Ni dé moun ki konnet Kanal 10 lè selman kan yo an pwoblem. Lè tout biten a yo ka maché, yo ka oubliyé. É ou ka vwè ke yo ka fè piblisité dan lot télé. Je vise personne, mais je dis ça comme ça. Mé sé an réalité, sé an réalité. Ou yo ka pòté fòs sa dan lot télé. Ou paske yo pasé si lot télé, yo ka santi kon, ouais, mais j'étais à... Non. Vérité. Annou valorizé sa ki tan nou. É sé pou sa an ka rimèsyé tout sé moun-la ki ka pran piblisité an télé-la. Paske zot ka vwè an ka di tou lé jou, télévizyon pa maché san piblisité. Tout sé patnè-la ki ka pran pib pou ke télé-la sa egzisté. Imajiné ke pa té ni Kanal 10. Ka ou vé di, Harold ? Non, mé jisteman, fo pa et pésimis sé jou-si, ou konprann, non ? Paske biten-la ja red é bandé. Nou, nou konstaté on biten. É sa Chika ka fè, é mwen ka fè, tout moun-la sav ke pa ni onlo moun ki ka fè'y. Nou, nou ka libéré lapawol. A pa yenki nou, a pa nou ki ni on paket biten a di, a pa nou ki ka viv sèten sitiasion, a pa yenki fanmi an nou ka rivé o CHU é dé biten kon sa. Donk nou, sé libéré lapawol, nou ka libéré lapawol, nou, nou ka fè tan nou. É kon Chika ka di, éfektivman, nou, a pa ke nou an mision, mé lè ou Kanal 10, sé ke kanmenm ou sé on moun ki on minimòm angajé. É donk, nou ni konviksion nou, é konviksion nou, sé de libéré lapawol. Alò, an biten an kay di. An pa té kay di, mé an oblijé di. É sa sé on manmi, paske sa té ka véyé la. I di, mé yo té ka fè la semaine, le mois bleu ou la semaine bleue ? Ka yo té ka fè ? Semaine bleue. La semaine bleue. É i di mwen, lè yo di, kouté, bon, an oblijé di. Oh, an té ka, é sa i maké pa, i di mwen, yo té ka fè la semaine bleue, swa yo enmé lé granmè ou lé granpè ou. Yo enmé lé granman, lé granma. Hein ? Hein ? Mé yo pa palé de ranjé rètrèt a lé manmi é lé papi. Ah non. Mé yo ka fè tout kalité semaine, la semaine bleue, lé ki biten bleu. Yo pa palé de rètrèt a moun ke yo poko voyé. Yo pa palé de tout gaz, tout pwoblèm manmi é papi ka palé. Mé dapré a yo, yo enmé la semaine bleue, mé lé biten, arété ipokrizi-lasa. Ében, mi sé sa manmi té ka di mwen bonmaten-la. I di mwen menm biten Chika. Menm biten, an ka voyé on gwo fòs. Òktòb Wòz, an ka voyé on gwo fòs. Mé a pa on sèl mwa dan lanné pou palé di kansè. Poukwa yo pa palé osi de kansè-la ka touché onlo nonm an Gwadloup, yo pa palé de sa menm ? Pwostat. La pwostat. An ka voyé on fòs ba tout moun ka goumé kont le kansè. Mé sé dé biten, sé kon menm biten manmi di mwen, paske manmi sé moun ki ni présion. I di mwen, yo ka palé di mwa di kréyòl. Yo pa fiché yo de bouch an nou, a pa bouch i di. Hein ? Kréyòl sé tou lé jou. Sé pa on fòlklò, ki dyab le mwa di kréyòl ? Nou sé kréyòl, nou ka viv kréyòl. Alò nou viv kréyòl an nou, ki le mwa é sa, ki déba semaine bleue, ki biten. Sé tou lé jou sé biten-lasa la. Sé sa. Tou lé jou pou nou palé de sa. Non, le mot de la fin, Harold. Sé vérité sa ou ka di. É an té vé di on dòt biten, jistèman, pa rapò a sa, lé moun ka rèmonté nou é konsò. Donk, préparé zòt, en, piske le 13, yo ka koumansé sé sispansion-la o CHU de Pointe-à-Pitre. Sa ka fèt pwogrésivman. Donk, prèmié vag-la, sé ké le 13. Dézièm vag-la, sé ké le 21 òktòb. É twazièm vag a sispansion, sé ké le 28 òktòb. Donk, dènié vag-la, sé ké pou lé médsen, lé swagnan, lé moun ki o pli pwòch de pasian é konsò. Donk, pandan 3 simenn-la, sa kay tibwen rèd kanmenm. Zòt sav, tout biten-la ké si Canal 10, nou pé kaché ayen. É an té vé bay on dènié pawòl, piske jòdi-la, ni on entèvyou a Cotelon ki sòti, jistèman, adan on radio, é i té ka di ke pa té ni, kijan misié ka di sa ? I ka di ke lè yo ka mandé si té ni dé chwa a fè pa rapò a laj dé pasian, i di ke sa sé konnri sa. An fè on pòs si sa, jistèman, pou di ke, anfen, an mèt pliziè artik a BFM TV, a pé enpòt, ki té ka di ke jistèman té ni on tri ki té ka fèt an CHU-la. Lè nou, nou ka vin, nou ka patajé dé enfòmasion kon sa, a pa dé biten ke nou ka envanté, en, mésié. Sé dé aktialité, dé vré enfòmasion ke nou ka pran é ke nou ka rèléyé zòt, anfèt. Donk, lè moun ka vin ban mwen pawòl ou envèktivé mwen pou di mwen ke mwen an ka pran pati paske an ka patajé sa Cotelon di, an dézolé. Ni on biten ki pa kay an se moman péyi-lasa, nou pé pa palé trankilman. Donk, an ka envité tout moun a, jistèman, rèprann on dyalòg apézé. Nou pa oblijé èt dakò si tout biten, mésié. Nou pa oblijé èt dakò. Pa kont, fò nou antann nou. Alò, an ka voyé on gwo fòs ba Reda, mi sé vré, i ka di mwen Chika, an ka voyé fòs ba tout moun. Ou ni on gwo mayo Orlando si'w, ou pa voyé fòs ba moun Orlando. Orlando! Big up! Miami, big up! Yes I. Randévou dèmen, menm è, menm antèn. Mé avan nou pati, nou pa ni pou, ni kont pon moun. Nou zòt pou zòt tout. Sé sa. Nou sé on pèp. Chak moun ni dwa a sèksialité a'y. An oblijé rèvin si sa. Wi, non, mé sé vré. Chak moun ni dwa a rèlijion a'y. Chak moun ni dwa sipòté ékip a'y. Ni dé moun ka, poutan ni an Gwadloup, mé ni moun ki Maséyé. É ni moun ki Parizien. É ni moun kon mwen Lyonè. Mé èske pa sé pou sa nou kay déchiré nou ant frè é sè, kouzen, kouzin, et cetera ? Ében, chak moun ni dwa a vaksiné yo ou pa vaksiné yo. Nou pa ka enfliyansé pon moun. Chak moun a fè sa yo vé pou yo pa di sé entèl ki di, entèl ki fè. Mi sé sa ki rèd. Sé sa, lé konséyé pa lé péyè. Dakò. Bon bizou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.